Savane TV getba barka, Savane FM kelgdba minute kɔbga tɩ d bãng yella võore émission pʋg woto ne ra sẽn be wã yaa sɩb daare yibeoog wakata nin-tãage wakata piiga sũ-noomame tɩ d leb n paam taabɛ rũnnã wotone na n soglgame tɩ d sã n wa sõse pʋsʋka ned sõsd n taaga poore bɩ yãmb me kẽ sõsga pʋga n sogse d tõeme me n pal n tɩ goama bɩ tõe n kɩɩsame weeg n yɩ manegr la bʋgsem la sik n meng pʋg wotone zangre la pʋtoog n ka be pʋga y na n gʋlsame 64 64 79 22 39 39 n tõog wa tool WhatsApp rãmba wotone yaa mos-mosã pʋgẽ la y rat n toole sor beeme na wa boolg tɩrg-tɩrga 0 2 61 0 2 0 2 02 21 02 02 tɩ rũnnã d leb n paama d sõsd n taaga n na n gome d ba yira manegr yelle n tɩ da wa kom-bibiisã n na n zãb mense sõma to-to tɩ beoogo bobsd zã ba yirã n me t'a kẽng taoore wotone yaa rẽnda tɩ d leb n paame kom-bibiisã karen-saamba coach Simon Ouedraogo d goamã roogẽ ne yibeoogo. Ne yibeoogo. Laafɩ beeme, coach Simon Ouedraogo, y wa laafɩ? Laafɩ. Tõnd n dee yãmba pa kaoose la d sã n wa rɩ yãmb n pẽneg wotone yaa sabab rãmba n be sʋka tɩ d min tɩ rũnã wã y na n kõ la koe-noodo tɩ tɩ d wa kẽ beene tẽngã taoor soaba b tara sɛk ne kom-bibiisã rũnnã Palais des Sports de Ouaga 2000 y tõe n wa kɩka beene la n tɛg n noom tõnd n yɩɩda 2015 a yʋʋmde yãmb kẽnga bãnka yembr pʋgẽ tɩ reglg y ligd yiibu na n pa kõnt wa tɩ goam zĩnd beene tɩ yãmb gʋls sɛba tɩ yʋʋmã wãn loogr poore tõnd datame n gese sɛba yãmb da gʋla y tɩ n leb n karemame tɩ d ges bɩ la yãmb da gom goam ninsbã wakat wã rũnnã gom bãmb ket n be sʋk bɩ d miime tɩ coach Simon Ouedraogo koeesã pʋga b yeelame tɩ korengo bãngre zãmsgo a yaa yẽgre a yaa sɩngre n na yet tɩ tõog wa me beoogo sɩl fãn t'a baoob yaa sõma la sãn tik bãngre la sõma n tɩ yɩɩda dẽnd zĩn-kãngã b yeelame tɩ b wa ne yam paala n na yet tɩ d paas tʋʋmdã pãnga dẽnd d na n sok b la beene wã b leb n yeelame tɩ kala yʋʋmã wãna bãmb datame tɩ Stade du 4 Août pidi ne millionnaire dãmba millionnaire ne moore yaa ned sẽn tõe n tigs million rãmb ka tɛgs wa na n tũ so-bogo tɩ kom-bibiis sẽn pa tar bũmb rũnnã ka ne yʋʋmã wãn bala wa lebg millionnaire dãmba a d sõsga rũnnã wã yaa yẽ soaba la a nan tiki coach Simon Ouedraogo la tao tɩ d kẽ beene tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré sẽn sõs ne kom-bibiisã rũnnã Palais des Sports de Ouaga 2000 la yãmb tagsgo a nafa wa n tõe n yɩ bũ-ninga. Pʋsɩ la bark wʋsgo la noor wʋsgo b yeelame tɩ ned vʋʋda gõa tɩ gõa vʋʋd sagdo la bʋʋg sã n dʋ neer bɩ a pʋʋs sebg bark yaa sẽn na n deng n kabs Burkina we-vɩɩsã naasã fãa kabs kug zĩidba la d kabs nin-kẽem la pʋgẽ yãnga tɩ d na n le bõos n sõs neba la sõs ne Burkina bɛɛmbã fãa tʋ donc tõnd kabsg loogr poore a na n leoka sokrã. Bon, a yẽ ne mam tagsgo yaa sõma parce que b yeelame tɩ tẽn-tʋmde taam toor daaga n kẽede donc b sẽn yet tɩ taam toor daag n kẽedã yaa tɩ fo sã n kẽng raagẽ wã f toore fo sẽn dat teed ninga fo tõnd daalame la fo sã n tʋm neda a tõnd tɩ yã bũmba wõneg n da n wa donc naab sã n wa tar vɩʋʋgo n tõnd yik n yek zense tõnd yẽ zĩnda ka d yaa kamba la d pa yã buud ye pa yɩ wʋsgo tɩ naab tõnd gom goam tɩ zend f gʋlse donc sã n yɩ ne maam yaa sõma la a loogr poorme bɩ b maan b mengã raare la de tɩ mam raabã pʋga b sã n sõs neb n sa bɩ b maan b mengã raare la tɩ yet tɩ wakatg ninga fo sã n nong n naagd kamb n dɩt ka zẽe sagbo b tõn wa yeelame fo wa tɩ sãka zẽe bĩndo donc la tɩ yet tɩ ninsaala woto wã a pẽnegda nebã yaa naab yaa sɩda la wakatg ninga rẽnda mengã lebg n kẽ n boonda soab tɩ pa hibernation ye la kẽ protection pʋga n tʋme parce que rũnã a capitaine Ibrahim Traoré gom n t'a pa gome ka ne yʋʋm 20 yaa wa sẽn gom daar fãa bala donc a tʋm tʋʋm ning la a gom goam ninsã baa pa le gom ne nebã ka ne yʋʋm piiga donc yẽeso. Tɩ rencontre dãmbã sã yaa wʋsg wʋsgo, tɩ goamã yaa wʋsg wʋsgo, a wat n wa ne tẽeda taaba la sãn tõnd paam. Tõe n sãbgame. Voilà, donc il faut que t'a menga maana menga raar mosã tɩ yaa sõma. Donc a menga n zoe n maana soaba woto wã. Yãmb pa yã t'a Sankara yaa yʋʋmã naas bala la ese ned yetɩ n faasame la bãmb man tʋʋma soab yʋʋmdã pʋgame. En tout cas, yaa sõma. Donc yẽ kɩ tɩ mam data tɩ communication meng woog bilfu la président nenge bi kombi bi sane. Premier président nenge, voilà. La a sãn yek zẽnsa face à face, yẽ me kengda b raoodo parce que a menga wĩnigame tɩ yẽ menga yaa bi-bɩɩga. Donc la kom-bibiisã nengẽ mosã, bãmb segd n maana bõe? Bãmb sõm n dɩka sẽn gom la sẽn tʋma mosã n wẽbge, parce que neb me n be n dat tɩ fo gom bal tɩ b kelgde. Yẽ kɩ tɩ rũndã programme mam sɛba mam dʋrb woto. Yaa sɛb ka tɛgde. Yaa n dat n yeele tɩ tõnd na n yɩ gom tɩ m kelga. Ned a yen bool maam yeele tɩ yẽ kelga maam depuis 2017, la yẽ sũur yaa noog mosã, la yẽ patron yaooda yẽ kibga tusa yopoe tɩ yẽ rat n bas tʋʋma. La yẽ bool mam meele sã yaa 2017 la fo wʋm mam koɛɛga n ket n dɩgd kiu tusa yopoe. Fo pa tõnd paam maam n yã, fo pa tõnd mam karen-biis nin pẽb maamã meng karen-biisã meng pa tɩ tus piig la paamd ye. Donc fo na n modgame n bao mam karen-biiga tɩ yãmb t'a na n zoe n wilg fo wall ned sẽn da kle wã meng n kelgde t'a zoe n wilg fo kẽngde, parce que depuis yʋʋmã yopoe. Woto wa yãmb paooga neda. Pa paooga ye. Depuis yʋʋmã yopoe fo wa n kelgd maam ne ra bo n goma yaa tɩ patron ket n tar fo yõor n wẽnne yaa. Pa wẽnd wɛ, a tʋmdame tɩ b yaood n zemsda tʋʋma. N bilg to-to. Tʋʋma yagra la b ges n yaoodo. Yãmb yãnd wa baa ka buudã yaa sõma tɩ fo sãn kõ neda wɛ sãn tõnd pĩngã bɩ pĩngã t'a tɩ bode neb me n be b sũurã noomã yaa fo sẽn gom tɩ b kelgde, alors que non. Pa rɩkd n tʋm ye. Goamã yaa 10%, fo sãn deeb n yik n tɩ tʋme. Donc neb me n data kosɩmb gomda nina meng yetame tɩ tõnd sãn tõnd paam fo wat savan daar fãa sõs tɩ tõnd kelgda. Neb n kõt tõnd woto wa, yãmb pa tõe n dɩkd kos-sɩmo ya rasmã yopoe tɩ gomne. N pa tõnd sak yẽ wã. Am sãn gom rasmã yopoe, fo rɩk n tʋm yʋʋm piiga. Am sãn gome, fo rɩk n tʋm yʋʋm piiga. La mam sãn wat n gom daar fãa, a wakat ninga b tʋg. Wilgame tɩ tʋʋmã basam mosã tɩ yaa goamã mosã la tʋʋma. Non. Pa tõe ye. Donc président Ibrahim Traoré me ne Burkina kom-bibiisã segd n yaa woto. Segd n yaa woto. Ned fãa sãn kelg président wã koɛɛ vugri bɩ a kẽ tʋʋm pʋga. Mam yẽ zoe n wʋm la m yã wã seka maam yʋʋm pisi baa pa le yaaga noore, baa Ibrahim Traoré pa le yaaga noor woto yʋʋm pisi same ba. M dag n wa n bãnga Sankara m yeelame tɩ baa ra maan Burkina semaine ne seka maam. Donc wakat n ninga neb me n dat tɩ fo gom tɩ b wẽen nu-pak la b kilsdẽ la pa na n tol n dɩk fo gom na n tʋm ye. Nin-bãmb rãmbã me rẽnd b pĩngba. Kõ kell yaa saba mam na n sok yãmb sokre dẽnd yẽ yaa yũnna programme président Ibrahim Traoré sẽn tar ne kom-bibiisã Palais des Sports de Ouaga 2000 la. Tõnd kom-bibiisã wʋsgã tõnd pa be kʋɩng pʋga, pa kʋɩngã n kɩt tɩ tõnd pa yẽegdẽ wã. Pa yẽegd buudã fãa yaa kʋɩng wɛ la pa mi wã n yɩɩda, parce que noor wʋsgo ninsaala sã n pa mi fo tõn wa sɩd rɩka la m ning wa kʋɩngẽ rɩk makr wala ned sã n yik n na n dɩka yão pãng n tʋme. Tõnd tʋma yʋʋm pisi n pa tõog n paam tus piig ye. Bãngrã sẽn pa naag. Bãngrã sẽn pa naag. Fo na wa yeta soab fo pa na yeta yaa koeemã soabã sũur tõnd sãamẽ, parce que yẽ mengã neem t'a tʋmdame a tuu bogdo la sã yaa. Donc ninga m meng rɩ zẽnda yen yɩ kʋdg n wa yaa yẽ zĩnda Côte d'Ivoire yʋʋm 15, a tara yʋʋm 18. La tɩ yeta kẽnga Côte d'Ivoire t'a yʋʋm 14, la yem tɩ yʋʋm 15 wã yaa yẽ tara yʋʋm 18. Yẽ pa tõnd golsa yoore, yẽ pa kẽ kãadem ye, la a wa n degla maam 120 tɩ mam sõnga, parce que yẽ ra seng n bee be mam rɩk 120 bã, mam pʋɩ la zĩis piiga 113 yaa n na n tɩ zãms golsg école tõnd n wilg école ninga. 113 yembrã yaa sẽn na maan formation technique de vente. 113 yembrã yaa sẽn na n dɩk n pak fond de commerce. 113 yembrã yaa sẽn na n dɩk yiibã yembrã yaa sẽn na maan compte bloqué. Mam zĩnd n classa woto la m yɛɛla yaa sã applique so-kãnga wat ne tɩ yʋʋmã yiib t'a sãn pa tõnd paama toor n million yembre. A c'est que soit yaa yẽ n pa maane, soit yaa yẽ la kʋɩɩm. Donc mam n maan woto zẽnda sẽn sɩd yikã rũndã wã sɩngame la mam na pa yɩ semaine la a waoongã ye. La mam miime tɩ ka ne yʋʋmã yiibu a na n tõog n gʋlsa a yʋʋre, a na n tõogame n yik meng n dɩk sɩlg n voyage la nin-kãngã soaba tɩ b sã n da basa woto a tõog wa rɩka tus ligdã n da mon Tus koabg la zaka. Yi Côte d'Ivoire yaa n wa ra 120 montaire n tus n ning roogẽ yaa la b le leb. Neb n yi Côte d'Ivoire n wa me million roog yaa la b leb n tɩ maan yʋʋm piig Côte d'Ivoire lebg wa mik tɩ bʋʋs n gãe roogẽ wã villageois me meng pa gãe be ye. Neb n kẽng Côte d'Ivoire n tɩ tʋm yʋʋm piig yaa n wa ra sa-lili rãmb n dɛglg yaa la b lebg n loog n wa mik tɩ sa-lili wã sãamame yaa tɩ villageois me pa tõog n maneg ye t'a mengã yaoog n zĩig wã pa tõog n le yã toor n tus koabg ye. Dɩ woto fãa yaa bõe karen-saamdmã kaoolgo bãngrã kaoolgo. Donc mam sã n yetɩ Burkina zẽndsã yaa koeemba mam paoogb lame bãngrã nan ka ye. La yɛla yiibã tũuda taaba. La yɛla yiibã. Bao bãngrã la y kʋɩngã pʋga. Voilà. N yaool n paam yẽeg la wa neb nins sẽn yib Côte d'Ivoire ne bãmb me n paamã n wa ra teeda ka n bas la b lebg n looga yaa bõe la b ra segd n maane? Pa bãngr la pa paama b ra sõm n dɩkame n tʋm tɩ lebg wʋsg wɛ. N tʋm Côte d'Ivoire ra bɩ n wa zĩnd ka n tʋme a tõe n tʋma a yiibã fãa. A yiibã fãa. Donc tõnd karen-biisã lagm n be koaagẽ wã n kood kakao la pɛd mi wa maan formation n lebga yaa mam forma neb tɩ b yika n tʋg n dɩk b kakao ligd n pak kẽnkleri rãmbã bisã yaa rũnnã b yeela maam bãmb pa tõnd n kong kiu million ye la kakao. Tõe n maaname tɩ tʋʋmã yaa ka tɛgse. Ka tɛgse la yẽnda. La yaa nin-yɛngã bala maan. Yẽ ra teega koaaga bala la formation wã n deegã ãn tɩ ta wa paka boutique n pak aliment boko kẽnkleri koosda pièce détachée rãmbã la a kẽeda koaag n ko la ra ka mi tɩ woto ra tõnd maaname. Rũnnã b yeelame tɩ sãn suka bãmb pʋʋsda bark pɛd me wa n pagsa tʋʋm noy n kõob neb ka la b le lebde la pĩnnã yaa fo me pãb koaagã n pãb n pãb n pãb n wa ne karida wã yãk n da montɛl la yãk n me roogo la le lebg leb koaag wã pãngã wa n saame fo wa n yiri villageois me meng le lebg n são fo. Donc kɩtame tɩ ninsaala sãn ka tara vɩɩmã plan wa roog plan yaa met n tɩ resdẽ. Donc zẽnsã tõnd me n dat n maan programme 2024 2031 wã sɛba sẽn dʋr woto wã yaa n na yɩla n deng n wilgba wilgrã sã n paam mosã yẽ la tõnd tõnd bãnga soaba yaa koeeng bɩ yaa pa koeema la fo sãn pa wilga n yeta yaa koeema tõe t'a sãn na paam bãngrã n paooga sãn pa rẽ soaba pa koeema. Yẽ la mam yeel zẽnsã ye motivation pa remplace bãngr ye tõnd zẽnsã yaa motive wala fãa yetɩ b wa yɩ wala motivation a pa remplace bãngr ye. Fo sã n yaa bãngda fo kẽnda wa gom tɩ wʋgo fo pa yãgde fo pa be wurug wurug pʋgẽ la fo miim bala tɩ fo nan taam fo yaa bãngda fo voya wa kuri sãn maan tɩ fo kẽes f zuga la fo zĩ n gɛtb sãn maan tɩ fo yiis f zuga la kur tata sẽn datẽ la fo sãn pa tar bãngre fo motivation meng fo zɩɩmã kaɩda wʋsgo la tõnd nebã miime yika ne zĩ-kaɩrã n sãm tɩ zĩ-kaɩrã yaa bãngre zĩ-kaɩrã ka bãngre daa ning mengã yãmb mengã miime tɩ wakat n ningame ket n tɩ rãmb tɩ wẽeb n da wa n wẽed booko Kwame Nkrumah tõnd zẽnsã yikame n kẽnge yẽ fãa yaa bõe yaa raood yaa sɩda la motive bon m zĩnd n gesã n yaa hal pĩnd pĩnd fo pa sʋɩ bugrã ka walla fɩ. Donc motivation wã beeme la tõnd sã n pa paas motivation ne bãngre fo motivame la motivation pa tõnd wã ne arzɛk n kõ fo yẽ la nina sẽn mi wa maan tɩ tõnd n teel naamã basa tõndo naamã meng yaa tõnd n yi koosd yõore. Magbã ra yaa bõe naamã sãn zĩnig n sɛ bɩ b yãk eta wa ligd n pʋɩ bãmb bɩ. Eta wa baa rat fo sõnga na kõ fo tʋʋmd wɛ nebã wã n zĩ rũnnã n yãbda b sẽn lebg nin-bɛda n pa tõog sõng b yapa ka tɩ b sã na sõng b yapa sãn pa ligd moaaga la b na yãk n kõ ya wã t'a kẽng baarẽ n tɩ rɩ a pa tõog n bool ya wa n kõ tʋʋmd nina tʋmda ne nasaar dãmba nin-bɛda tɩ b yeta sãn tara yap bɩ wã ne tɩ b rɩgs tɩ b tʋme la a ya wa sẽn mi sã n pa fõk maasg zĩigẽ la kẽkrã mana kipa rã n ning sõma wã la yẽ ya wa mi sãn zʋʋg yẽ yaa pa mi bũmb fo sãn kẽ yʋng n gõe fo sũurã pa noom ye. Pa zãms wa câblage électrique ka zãms masõomdo. Pa zãms ye tɩ fo zĩig ne poste mosã n neen tɩ fo sãn kõ tʋʋm kãngã tõog n paam million pisi menga pa gũus meng bɩ a paoongã yɩɩd fo sẽn zĩ postã zuga la a pa mi ye tɩ fo rɩk marse wã n kõ bu-zẽng neda tɩ b yetɩ no t'a sẽn paam tʋʋma a pa wẽnegd n geta zak rãmb sãn pa mu yolg fo rɩk n tɩ kõb tɩ b wãb la b sĩnd yaa fo na sõngba ne bõe yẽ la ninga fãa n sõm n yiki n sõng tɩ b sõnga fo sãn pa sõng b menga rũnnã mam zĩngom ne yãmbã NM wata ka n na yẽnd maam nindaarem yẽnda neb n yi ẽnde wa hôtel Tilimande pa la tõnd yek taaba b wilga maam usine dãmb ka tɛgse bãmb n dat n maan Burkina la mam sũurã yaa noogã mam zẽndsã meng pa sekd maam sɩng n wubra pa sekd ye la fo sãn tags tɩ tʋʋm bɛd n na wa tɩ b rɩk sɛbã n kõ fo tɩ fo rat wa neb tusr. Tɩ sãn pa no-kɛɛm la b na wa wẽ bãngrã woto wã. Yãmb maa maag meng n ge baa sãntier bɛd-bɛda, baa chinois mã met logtr yir bobo wã. Yãmb n tɩ ge yaa chinois mã wẽneg n le yaa maneeba wã be, parce que sãntier wã sẽn yaa bedrã, a manœuvre ka wa brouette tus n tɩ kalem siman kɩ manœuvre kãng yaa niveau to tɩ manœuvre kãng kẽ sɩlga n wa sigr yaa manœuvre. Neb sãn tõnd dɩk neb kobs n kẽ sɩlg tɩ b wa yaa manœuvre yãmb tẽngẽ wã, yaa yãmb kõ bãng ne manœuvre sã meng pa tʋʋm bila. Fo sãn pa tar bãngre, fo tõe n yɩ manœuvre la. Tõnd état bɛd sã wa sɩng me Burkina ka yaa la tõnd nebã na n bãng tɩ manœuvre mengã bãmb paam tɩ b sã n pa yikdɛ, parce que état R+12 manœuvre yaa yẽ ne toal pii manœuvre pa le yaa ye tabg pell n kok n kalem siman tʋk n dɩk brouette n tɩ kɩsa yẽna ne état pii manœuvre. État pii manœuvre pʋgenda kasg n tão souci de sécurité n ning zɩlɛ la fo communique ne tolki wolki sã maan woto tɩ fo pa mi ya tɩ b ye tɩ pãan dɩk fo ye tɩ pa rɩk fo ye. Donc motivation pa remplacer bãng. Wasi Ouedraogo, yãmb gomda kell n zemsa ne mam dat n wa zĩig ninga wã. Yãmb sẽn kẽng bãnk wã ne kobs nu n na n tɩ pak y kõntã 2015 a yʋʋmde sãn pa tudgi tɩ goam zĩnd beene, kẽng n tɩ pak kõn tũuda ne goam la Kosima Ouedraogo yaa bõ tɩ yãmb neng wã wa yaa goama. Ok, donc yẽ la woto. Sɛba. Mam kẽnga bãnk wã tɩ yeele de ya yi 24 novembre 2015 woto mam dat n maana m datame tɩ Burkina bɛɛmbã bãng yã wã la bãng tɩ mam yet tɩ mam na n reega neb tus 90 stade du 4 août 2028 la neb tus 90 wã ninga fãa na yɩ millionnaire. Mam tika bũmb, m tika tɩɩd la m sẽn yet woto wã. 2015 24 novembre 11h00 mam zĩndame zak wã n gʋls yã wã yẽ tɩ m pa tar wee n kẽnd ne nao n kẽng bãnk wã n na n tɩ pak kõnte la mam paoongã fãa ra kobs nu la lettre yã wã yãmb ne wã wingame tɩ yaa anglais la mam gʋlsa wã, donc kɩtame tɩ mam n geta yaa gilimdu. Mam wingame Burkina Faso la mam gʋls lettrã n na n kõ mam buudã, mam tẽngã, Afrique ne dũni wã we-vɩɩsã naasã tɩ rũndã 24 novembre 2015 11h00 mam waa bãnk n ka n na n pak kõnte ne wakr kobs nu la bɩ bãngsa tɩ mam sẽn pakd kõntã pa sɩngrã la yella ye. Woto la sẽn gʋls anglais wã ka wa koe yaa sẽn lebgd ne moor n na kõ yãmb pa bũmb sɩngr la yell ye ad yaa baasgã la lettre yã wã yaa sẽn na n wilg zãma wã tɩ sĩin bila ye sã n tar barka tɩ b rɩka n bʋ tẽng pʋga sĩin bila yembrã na kõ sĩin million rãmba, parce que mam koos sĩin n mi sĩin valɛɛre. Fo sã n dɩk sĩin bila ye sẽn tar yõodo n tara balaamã doaag n tar bãngre n bʋ tẽn-gõngã pʋga sĩin fo sẽn na n wes to-to wã tõnd da kũusda sĩinã zut tɩ b wese a sã n wes n wome pa tõnd sõd n sa ye tɩ mam yãa sẽn we dũni sik mam pʋʋgã pʋga yẽ tɩ Wẽnnaam tʋʋmã yaa wʋsgo sĩin bila ye sã n tõn kõ yã wã. Donc ninsaal me sã n bao yam n kõ menga nin-yend tõnd zãa neb million woto la mam gʋlsga la mam yeelb yaa tɩ b bãngsa tɩ mam kõt bãmb lɛtrã rũnnã woto wã ninsaal sõm n bãnga sẽn yite la wakat ning ka fo sẽn yit wã meng la yella ye fo sẽn dɛbdẽ wã la yella woto la m gʋlska la m le yeelba la bũmb sẽn wa n tɩ yaa sõma n yɩɩda yaa f bãng f sẽn dɛbdẽ la togs nebã fo sẽn dɛbdẽ wã la bõe yĩng la fo rebd be, parce que fo sãn debd zĩig bɩ togs nebã rẽ la mam sɩng n wak savane n togs nebã tɩ tõnd dat n yɩɩ ra-kãag rãmba la mam paat n yɩm ye la bõe yĩng la tõnd dat n yɩ wa woto la mam yeele tɩ mam na n sõnga neb million rãmb dũni kãngã pʋga tɩ b yɩ neba la b sũur yɩ noogo la b yɩ nin-bɛda la mam dɩk lɛtrã n kõ bãnka directrice tãngẽ t'a sĩe t'a sãn sĩe tɩ mam sã wa lebg ra-kãag kẽenga mam na n gẽesa a zĩiga parce que a sakame n maan kaseto la pagã yeel maam yaa raara meng b n bãng tɩ mam zãada kobs nu wã n da be bãnk wã laa maam tɩ directrice meng la t'a me yeele mam saka yãmb n laad maam rũnnã wã la m tar hakɩk tɩ raar ãn ka rũnnã m na n pa yiis yã wã ye raar n be n watẽ tɩ yãmb na n bãng tɩ pa gãyem ne, parce que mam 2015 mam dɩka yʋʋmã nuu zãms zugã formation ninsaala sɩɩga ne a tagsgã, parce que 2010 la mam tolg n võoga la yʋʋmã nuwã sẽn ta wa mam na n deng n paka m meng kõnte n yɩ neda tɩ mos maana b yel bũnd n yetẽ tɩ sã n na n yagl ka pidg bɩ reng n yagl f menga. Donc mam maan woto wa pagã pa sĩyã me fo sãn pa sĩyã yaa. Sɩd gʋlsa kaane banka wa. Mam pa golo ka bank. Bank. La me fo sãn pa sĩyã yaa, mam dat n wa tall seb kãngã n gilg dũni wã wa vɩɩsã naasã n togs nebã tɩ ãdem-biig sã n tar yam la bãngre wa kɩ tusri a rɩkdame n lebg milliardaire tẽng pʋga tɩ baa fʋɩ la zẽnd sã n zĩ wã tɩ b kõ bãmb pagã n tõdgã la yet yẽ tõnd sõng maam yẽ na imprime ordinateur. Donc pagã ordinateur la woto mam yʋʋra bee ka 24 novembre 2015 a bee ka la ka yaa 11 heures la pagã ordinateur zugã gʋlsa 10 heures 57. Donc mam ne yaa seconde na tãab bala parce que mam da gʋlsa lettre la m da pa ning lɛɛra ye la pagã tɩɩr yã wã n kõ mam deeg n bĩngi la mam kẽnd ne na-beoong mosã n koosd m teedo tikd m ligdi. La bɩ bãng ay ra loog ye rɩkɩ sebra yaa n leb n karema ne gilimna bala nina na n sãmam tɩ yãmb zãada sebra n togsd ne moor bal la pa gʋlse. Bara kʋsg la m datame nebã me bãnge tɩ 2015 tõnd n da mam da karem sɛb ninsã la mam gilg dũni wã n na n kẽnd na wã Burkina n sɩng koosga nina meng sãn paam mam 2015 niveau 2035 a na n tõog n zãag tẽnga. Aba. Donc m gʋlsame Burkina Faso, unity, progress and justice. La mam gʋls m yaab rãmb pii yoy ka yãmb pa ne sẽn gʋls tẽngã yaa mam yaab rãmb pii yoy la neb n be meng. Gʋlsa Mathieu Simon Ouedraogo la tẽngra soaba mosã pa tẽ n karem. Pa tõe n kar yaa kood dãmba m yeel yaa ok. Donc m na karema la ne anglais: To my family, my country, my continent, I mean the whole world. Today, Tuesday, 24th November 2015 at 11 o'clock, I opened one of the most important bank accounts of my country, my continent, the world, in a bank called BOA, Bank of Africa, with the extra minimum amount of $4.2. As far as I'm concerned, it's not the beginning that counts, but too much, but the end. The purpose of this message is to tell to the people that we just need one sheet of sesame to harvest millions. That they have to know where they are going, they are coming from. But they have to be focused on where they are going. The most important destination is where you are going by telling people how and why. I am personally going to help millions of people to carry out big dreams, to be happy, because we are born to be happy. I love you. C'est ce que j'ai dit. Donc, lettre la woto. Lettre la woto, yẽ soaba me la mam sẽn zãade tɩ yãmb karem n mam get wã. Yi la tɩ bãnka bĩng. Bãnka tɩk nug la bĩngi. La bĩngi. Tɩ pa sak ye bala b zĩ yẽ wɛ ned n na n wãna neb wata ne million rãmb yaa pa gʋlsd lɛta wa la bũmb ning yãmb wa ne kobs nu yaa tɩ goama yaa wʋsgo gʋlba yaa wʋsgo gilimda goam yaa wʋsgo. La rũndã yibeoogã mam maan émission ka wã bɩ bãngsa tɩ bãnka siège sẽn na n pakã b kõ maam lettre d'invitation tɩ mam wa na n inauguration wã tɩ mam me tɩ n pa tar sẽke n wat bãnk siège inauguration ye yiim soaba b leb kõ mam agent commercial le yẽ n boond maam wakat fãa yʋʋm la pʋg maam wa bãnkẽ wã tɩ b kõ maam gestionnaire spécial le a me la n pa tar sẽk na nan ye la rẽ yaa wa sẽn ta 2018 2019 la bɩ bãngsa tɩ rũndã mam n kẽng bãnkẽ wã b reegda maam pɔgd spécial le n escorte maama n tɩ ning gestionnaire bɛda taoore mam togs mam n data tɩ b maan spécial mam maan dat n dee ligdi yaa minita yembre mam n ta bãnkẽ wã pɔgd bilã pʋga prestige wã la mam kẽeda tɩ b maneg mam sɛba zãnga n kɩ tɩ vigil yãag maam tɩ b tɩ ree ligda mam pa tongd ye. Wilgame tɩ gomda waa n bɛ. Kobs nuwã. Kobs nuwã le. Na pa ta yʋʋm piig ye bala vẽen la yʋʋm piiga. Donc mam na le togs yãmba 29 décembre 2023 mam da tara conférence salle de banque salle de conférence de fin d'année. Yawa mos-mosã wa. Tɩ mam livre woto wã parce que livre parce que mo ha nina gʋlsda livre n yet tɩ yẽ tõem ned yɩ ned yaa la yẽ meng na n pa yee wẽng me yaa bũmb to. Donc livre chinois mara rata avancé. La avant ra 11 millions 200. Million piig la a yembre. La tus pis naas. La avant nan paam produit livre. La 29 décembre, mam kẽng bãnk wã mikame tɩ nebã fãa wa n na n deega ligdi. Ya sɩda yʋʋm saarã. Tɩ mam da tar conférence 15 heures. Donc mam ta wa mosã la b yeel mam tɩ rũndã yibeoogã menga million ye menga bãmb pa sakd n kõ ned ye, parce que nebã nan saal pãa sek ye. La me yeele yãmba yaa n ka kõ mam million piig la ye la tus pis na yãmb meng n mi bũmb ning n na maana bat n pagem kõntã la b yeel maam yaa. Compte ning n da yaa goam 2015 le yaa goam 2023. La me yeel yaa la b yeel mam maan sugl tɩ b na n bool agent sã boola beooko gʋnge n bool sãnkr yaar commerçant ma tɩ mam yãas tɩ commerçant ma 16 heures yaa a me yeele mam yaoog n tara conférence. La b yeel yã tɩ gestionnaire ma yik n na n bool taaba ya wa réunion rapide mam na zĩ n kelgda b goama tɩ allo, oui, bon, y a un client. Mam wa n na n bãnge 12 heures 00 la b yetɩ mam gilg n kẽng rɛɛ siège wã b yiisa ligda la b yeel wilg mam neb sẽn wa n dat n dee 2 millions 3 millions n zĩnd be lɛɛrã nu tɩ b baat n kõ b ligda ye. Mam reeg n kõ karen-biisã tɩ b tool chinois ma mam n wilgd woto wã pa paoong ye tõnd n paam nan pa sek goam ye yaa n dat mosã moon Burkina Faso tɩ tʋʋmã mam da yeta na n sɩnga wã na sɩngame data t'a wa n data t'a ra wa ye, parce que tõnd nengẽ wã tõnd pa ne goosd ye. Mam sẽn paam mam kam mam yapa ra wõneg tõnd sẽn wa n yɛɛ soaba ye. Tõnd yʋʋm pisi la nu mam yʋʋm pisi la nu yaa. Yãmb pa ra tɩ nebã le saam sagb bɩ? Ayo. Yãmb pa ra tɩ ned le wã bẽng tɩ pa wa yãmb bɩ? Bẽng yaa rɩɩbo, sagb yaa rɩɩbo, yão yaa rɩɩbo la yãnde soalmã wilmã yeelame yaa kẽnem goɛneg wã ningd ba-koɛk gãngo yaa wilmã kẽnem goɛneg wã ningd ba-koɛk gãngo wãngã sã n yia wilmã mi wilmã me yeel yaa kẽnem goɛneg wã ningd ba-koɛk gãngo kaam nugẽ wã ningd nin-ka fãa yãnde kaam nugẽ wã n ningd ned buud fãa yãnde. Donc ned sã wa tɩ ree yãnda rɛɛm tẽnga n dee yãnda ba yiri n dee yãnda pag taoore sã n maan veesgo yaa kaam nugẽ wã la kaam nugẽ wã ning Burkina be yãnd yaa Burkina be ma wãna. Kɔtɩ wodro n bõo tɩ rɩk livra yaa n karem yãmb n gʋlsa soab poorẽ wã tɩ m ges pa yãmb n goma soaba yãmb gʋlsa poorẽ wã yaa koɛɛg n be be. Si l'argent que vous désirez est pour bien. On peut être riche sans faire du bien aux autres. Mais de toutes mes recherches, il me revient sans cesse de conclure qu'on ne peut pas être pauvre sans faire du mal à soi-même et aux autres. Rat yeelame tɩ fo tõog yɩɩra kãagr n pa naf neb ye n dɩ tɩ f ligd foo ne pag la f kamba tɩ f ned yel pa pak foo ye wẽnd me pãa n sok fo nebã mi yaa tɩ ra kãagrã pa kõt yaa zĩri a rat bɩ a ra kõ ye yãmb me bao la ned tõog yɩɩra kãagr n pa naf rũnu ye n pa naf ned ye la mam n maan m veesgo mam mikame tɩ ned ka tõog n yɩ talg n pa wã a meng la a wã neb ye. Pa namsa meng la a namsa pẽt n taase. Ya woto. Sãn pa paame fo namsda sã menga na n leb n namsa fo buudã. La livre rat yeelame tɩ bõe koa livre pʋgẽ wã me yeelame yaa ra phrase pʋgẽ wã me kũum sẽn kɩt tɩ b tar vurg vurg n dat n mum kũumã yaa pa nonglem wa yaa nao põogã yaa t'a yũuga de rãasd nebã yaa la b sẽn maan sab-sab n dat n muma wã kũum sẽn kɩt tɩ b tuur yaoog n dat n muma wã pa nonglem ye sã yaa rao bɩ bas yã t'a põog tɩ wʋm kũum walem n ges y composance yaa sẽn dat n yet tɩ talg yaa fo sã n bas f mengã n kelg gom vɩɩdo n wa pa são fo yaa yũugu nebã meng woto fo maanda f meng yelle la fo le maan nebã taabã yɛla yẽenso tɩ yaa kaam nugẽ wã wã neb tõog n paam tõnd zend sẽn wʋk n kẽ terrorisme kaam nugẽ wã fo pa tõog zĩni million pistã fo kõnt yaa tɩ wa kõ wẽng fo n kõ bugrao tɩ fo tɩ wẽ sodaas tɩ fo tɩ wẽ ye tõe yãmb la tɩ tõnd tʋm leader tõnd bõe yaa OSC t'a bõn bõe yaa b n da saad n dɩt ONG rãmbã ligd 2015 mam yeelb lame ye bas ONG rãmbã ligd dɩɩb yaa tɩ wakat n na wã be b fãa mi maam dɛ wakat n na wã be n tɩ tẽngã rat n dĩm tɩ yãmb pa tõog n gom ye atelier rãmbã b ra maanda hôtel sẽn wa yãas n wãbd gato rãmbã wa yãad n bɩ la b yũud koka rãmbã ne fãntg rã la ONG rãmbã n finaasde tɩ yʋʋman bõe la tɩ amnistie la tɩ OSC rãmbã kẽnd. Mam yeel yaa. La b sãn kẽng formation wã, b kõt b ligdi la b le kõ b rɩɩbo. Yo, tõnd yẽta yẽ fãa la tõnd menga maan dẽnda fãa wã. Yaa kʋʋb maanda woto wa yaa fo sẽn deeg n dɩ wa yaa goam n na wã wat fo pa tõngo rũnnã yaa OSC rãmb koabg yãmb n da mi yaa 60 yaa pa mum b noyã la b tõog n yɩ. Yaa bõe yĩng tɩ b pa tõe n lek? B rɩɩme b zags ninsb n gãe wã yaa ONG rãmb n kõ b ligd dãmbã tɩ b me zagsa la mobilsa. Donc wakat kãngã fo pa tõog n yĩngo fa yɩ nan-gom yaa yãnd wɛ. Yẽla mam yeel b 2000 kẽeda ad mam na n kẽna na n bao m menga parce que mam pa rat tɩ goam wa wat mam pa tõog n gom ye. Donc yẽ fãa yaa bõe kaam nugẽ wã, kaam nugẽ wã n kɩte tɩ fo ra yaa sãnkar zaame rũnnã tɩ b taa n da fo kaam nugẽ wã n tõe tɩ fo ra zẽkd f nugã maanda: "Je suis pas d'accord, je suis pas d'accord." Tɩ bool fo yɩ roog poor n kõ million ye tɩ fo wa yɩ maane tɩ non fo ka yã tɩ voɩɩmã bũmb buudã fãa yaa maag n menga tɩ d kõ taab sugri tɩ b tɩ bõe. La tagsdã pa deel tagsda. Daam wala woto ka tɩ b tɩ yaa yẽ kaam nugẽ wã. Donc kaam nugẽ wã yɛla kaam nugẽ wã me n kɩt ned karem n zãag zĩig n lebg wala colonel la a gãan tẽng n zu a neb ligdi wala yãmb ye wala corruption wã b yik n yõgd nebã rasmã noorã. Yãmb da tõnd n bãngame ned n yaa n kẽng nasaar tẽng n tɩ kareme tõnd wa zuu kɩɩbs ligdi woto fãa yaa bõe kaam nugẽ wã bãasa. Yẽ n kɩt tɩ mam data tɩ tõnd génération wã formation wã sẽn na n lãasa bɩ Burkina be sẽn wa n ta yʋʋm 14 million yen yell da paka ye, Burkina be sẽn wa n ta yʋʋm 14 bɩ million 100 yell ra paka ye. Mam tara rẽ tõogo yẽla mam maan yã wã mam waooga tɩɩm la m waoog bagb rãmba parce que b tɩpda neb la Burkina Faso pa tar baga la tɩɩm soab sẽn tõnd zẽk n nugu tɩ t'a mii maamã zak ye sãn pa m ket n tẽra mam yãaga nebã wã tɩ bao bãas tɩɩm sã yaa wa ned n pa keeme n pa tõnd wẽen n põs ka ye la mam na yɩ neda yõ bãnka be Burkina Faso ka n tõnd zẽk n nugu tɩ maam n waa taoore. Wa n baoora baar n paam. La yĩne parce que mam miime. Ligd soab ye. Tɩɩm ligd yaa fo pa so ligda ye yaa zĩn-dãmb n so ligda fo yaa rabɛɛm n zĩi tɩɩmã soab meng sãn ki la fo mengã sẽn yaɛsde la bãng n ligdi fo pa yaɛsde fo pa zoet rabeem fo yita dũni tɩ fo kam wa rɩt fo ligdã n pa yɛ la nebã yikame mam pa yɛ tɩ tɩɩm. La tɩ yɩɩd bãng ligd yaa Wẽnnaam n kõ ligd ninga. Wẽnnaam n kõtame t'a pa kõ nebã, Wẽnnaam n kõt wĩndgã yaa a bok n kõom la wĩndg yaa Wẽnd n kõte. Donc ned ka be Burkina na yetɩ yẽ pa paam wĩndgã zaame ye a yagdame la ligda yaa. Yo, Wẽnnaam tõe n kõ yãka ned n kõ ligd. Ne ligde Wẽnd pa rɩt ligdi a paata t'a beoogã ra yita yaa tõnd. Donc yẽeso ligd yaa yãmb yaa Wẽnd fot ligd zug la yãmb yaa Wẽnd sẽn sĩe ligd zugu wĩntoogã n yita yaa tõnd fãa wĩndga la ligdã b sã n dat n fẽnt yãmba b yeta yãmb tɩ yaa Wẽnd n kõte. Yo, la Wẽnnaam kõ Wẽnnaam n lok tɩ yaool n paam. Gom kãng kʋʋ nebã wãna. Wa yãmb sãn paam bãngrã yaa n na n sɩng y tʋʋma yaa rẽnda Wẽnnaam lokra paasem sã tɩ yãmb yaool n wẽbg ligda. Wa dũni wã fo ma n dɩk fo pʋgẽ dogd fo pa yɩ bõn-poak n pa waafa yaa yẽ la Wẽnnaamã lokra. N pɔgda wã mosã. N pʋgda yaa fo baooba mosã. Fo na n nidg pãngã toore. Fo na n nidg pãng n yik n kẽne f kãadem kẽna n kẽne f ligd kẽna n kẽne f kam kẽna n bao f vɩɩm na yɩ sõma kẽna fo sãn bas bãmbã kẽn n kẽn kẽna taaba n wa zĩ maan fo pa paame. Mam yeela yãmb mam wa n gʋls lɛt yã wã 2015 rẽ tɩ mam karem yik n yɩ ned la yik n paam ligd sɛba t'a sɛb koabg la 15. Yʋʋma nu pʋgẽ. Yʋʋma nuwã pʋgẽ la mam deng n zĩnd n karem yẽ la mam kẽn forma sõrãmba la mam yaool n na sɩng la nina sẽn zĩ wã fãa n kõ tus piig t'a sɩnga yetame tɩ pa wao ye, nina sẽn zĩ wã fãa n kõ tus a nu t'a sɩng tʋʋmdã yetame tɩ pa na yaa rɩɩb ligdi. Donc yẽ sot mam wa n dat rũnnã yetɩ tõnd pa na n le gomd rɩ n goam mam pa le rat tɩ tõnd zĩnd ka n gom yʋʋm yiib n goam mam dat n trasa programme 2024 2028 ne 2024 2031 ne tõnd da lance A50 wa 2050 la rũnnã yiibã wa mam gom ne yaa mam sã n yik ka mosã village rãmbã yaa mam nao rĩm dãmbã nuwã yaa mam nao yãmb na yã mam maan meeting rãmb mosã n tigis wa neb tusri vɩ-raoogẽ wã yãs n gomda parce que m da sõm n gũu 2024 n sɩngre mam sã n gome tɩ mam tũ. La pa politique a meeting a buud ye wa na baoora meeting ye. La maana woto ye. Donc n tũ kam nins yã barãmb la marãmb doosã n forme parce que mam dat n maan wa équipe de football le mam ra kãag rãmbã sõm n zoeem tõnd tara cross populaire 30 km. Mam na forma fo ãn pa tõn wudg 40 km me fo zoe ya éliminer, parce que ra-kãagr sã wa pa tõn yik n gãneg lalga yẽmeng ya erreur. Donc yiib soab me tõnd na n tigsa zensã mosã n tolg yãagba, parce que mam da wilgame tɩ mam da vota tã kãng sãn da ka sa, yãmb pa tõn yẽnd maam woto ye. La mam meeting rãmbã me, fo sãn pa zãag librã me, fo pa tõn wa ye, pa wat ye, parce que yaa librã la fo me tike, parce que mam sãn gom n loog yaa, fo na yõdg n karema chapitre dãmbã yembre yembre, sãn pa mi koreng tɩ f sã n tar biis n kareme t'a karem tɩ f kelgdẽ n lebgd ne moore, parce que Bible pa gols ne moor ye. Cosimo Ouedraogo. La tõnd nebã meere. Yãmb sẽn kõ wakat wakat tɩ nebã segd n sogl n wa seg yãmbã yaa wʋsgo, rẽnda d rɩk bal balle wa mars kuila sẽn pistã sẽn wate, wa 2028 a sẽn wate, 2031 wã sẽn wate, 2050 a sẽn wate, rẽnda d rɩk rendez-vous be d fãa tɩ togsa võore la taoorem na n wilga n na n tog WhatsApp rãmbã tɩ yaa 66 6 66 79 22 39 39. To li WhatsApp rãmbã tɩ émission sã ta pʋsʋka tõnd ne Simon Ouedraogo n sõsda pʋgẽ, yãmb me na n kẽ sõsgã pʋgẽ na n bool b tɩrg tɩrga 0 2 61 0 2 0 2. Kõ Simon Ouedraogo, yãmb yeelame tɩ mars kura sẽn pistã sẽn wat mos-mosã ka ne kiig bilf n doglgã, yãmb na n maana tig kẽenga la yaa livra la yao n kẽ wã. Dẽnda soaba zãad livra n paam n kẽ Palais des Sports de Ouaga 2000, yẽ soaba võor yaa bõe? La nan tɩ m wa zug rẽnd n lebg n baas gomde. Baas. Zĩng gomde yãmbã, mam yaa roog n mik 800 000%, 800 000%. Mam yaa roog n mik 800 000%, la mam karem roog n mikã, yãmb meng pa ne teed ka ye, ka woto. Roog n mikã bee mam zugẽ wã ne mam zɩɩmẽ wã. La m ratame tɩ tõnd Burkina bɛɛmbã bãng tɩ tõnd yaab rãmba b pa kẽn ligd kẽn ye, b kẽna kẽnes valeur sẽn yeel ligdi. Wa bõe kẽna? Wa burkindi gã taaba rogem sẽn tar yõod to-to, tẽng sẽn sõm n kogl to-to, b pa tẽeg n bao ligdi. La rũndã yibeoogã mosã tõnd waa dũni zug tɩ sãn dat n tɩp f meng menga yaa ligdi. La bɩ bãng t'a tõnd yaab rãmb pa kẽn ligd kẽna, tõnd sõm n karema nasaara wa ligdã bãngrã n bao ligdã wa nasaara wa n bao to-to. La tõnd sã n lebg n dat n dɩk tõnd moorã tɩta n na n ligdã baoobẽ, mam dat n kosd nin-bãmba rãmbã tɩ b maan sugr bilfu tɩ tɩɩm mam confiance tɩɩm beeme, tɩɩm rɩkd n kogla tẽnga, tɩɩm rɩkdame n tɩp neba, tɩɩm rɩkdame n kɩt yaarsa. La sã n lebg ligdã bɩ m saam-biisã maan sugri la b karem nasaara wa sẽn karem ligdã to-to n maan Banque mondiale sã tɩ yaa nasaara wã ne ligd fabrique ne biee rãmba. Tõnd yaab rãmb ra tekdame, fo rɩk f ki n tɩ ree bʋʋga, tɩ wã rɩka bʋʋg n tog n dee fũugu. La sẽn lebg ligd vãada tɩ yãmb sã n pa bao ligd vãada bãngre n nasaar ne kãnkã n tar purr purr n kẽed weoogã n pãbd baasã la yũusã yɛl nins n na n paam yãmb après wã bɩ ra yeta kosɩmã pa yeel ye. Sã n mi tɩɩm soab n na n tɩ rɩ tɩ sõe ra yõk f biib f kẽng, sã n mi tɩɩm fo sẽn na n dɩ tɩ ned ra sãag f nifu tɩ lebs rɩtame. La sã n wa yaa ligdã, maam dat n kos m saam-biisã sugri tɩ b maan sugri. B sã n kɩɩs sugrã bɩ b kẽnge tɩ neb sã n yeel yãmb tɩ billet de banque tõnd moorã tɩtẽ wã, mam sã n tɩɩm ka m yagda zĩri la m datame tɩ b maan sugri, parce que mam zĩig get Facebook la mam get TikTok tɩ zentã rat n kẽ moog ninga mo-kãngã ka na n tall yãmb n zãag zĩig ye. Fo sã n wa tar ligd n ka mi sẽn yite, yaa zĩn-dãmb n wat, yaa fo zak n kam, yaa fo n dog zĩn-dãmba kae, bɩ bãngsa tɩ fo wã pa tõe n yaooba, b na yõog fo bugum la fo yaoog n paam tõog n yaoob n tãag f yõog tɛke. F sã n tõome f kambã paam tõog n yaoob ye, f kamb sã n tõog f yag n paam tõog ye, tɩ b yet tɩ pʋg neer ki yaa roaadb sa yã. Donc yẽ la m dat n togs ka la m yaool n zoom 30. 30 mars 2024. 30 mars 2024 yaa Palais des Sports la m dat n yek nebã, la mam data neb tusa yoobe, 6000 personnes. Neb tusa yoobe. Voilà, la mam baooda. Donc b ning, donc yã wã yaa livre dédicace raare, livre la woto a dédicace yaa le 30 mars. Donc le 30 mars 8h00, mam boonda Burkina bɛɛmbã fãa n be province rãmbã fãa la sẽn be wagdgo. Donc c'est bon, c'est bon comme ça. Donc il peut, voilà, mam na n lansa message n bool Burkina bɛɛmbã n wel ve-wɩɩsã naasã, parce que Palais de Sport pa tõnd deeg n yõsg neb tusa yoob la zak ye tɩ wa yi tɩ samedi wa 30 mars, mam na n dɩka zãmsg n taasba. La zãmsgã yaa librã pʋga, librã n gom goam ninsã la m na n rɩk n taasba, la m wilg b sore bãmb me sẽn tõog n sɩng rũnnã tɩ ka ne 2028. Bɩ tõnd yek taab stade du 4 août. Bala 2028 me yaa rendez-vous. Yẽ yaa rendez-vous. Millionnaire dãmbã rendez-vous. Millionnaire dãmbã rendez-vous. Donc le 30 mars, bɩ nika fãa yia zakẽ n wa la formation ning mam na n kõ yãmb 8 heures n tã 13 heures sã yaa sẽn na n da tus koabgã yɩɩdem, parce que m na n gomame, m na n pãrame, m na n wĩngi lame la yaa mam kado mam na n kõ Burkinabe, parce que mam na sɩng m tʋʋmda kɛka neb kobsi, neb kob-tã. Mam da zãagda m meng ne zãma wã, parce que m data zãma sẽn tar yõodo, mam data zãma sẽn dɩt n tɛgda. La salle de banque wa yib n da tar neb tusde. Bon, la woto ya neb tusa yoobo. GCAP wa. GCAP tata neb tusde la yã wã yaa 6000 personnes. Donc yaa wẽn kẽ wã yaa zaalem la zaalmã, parce que a ko sɩb na ka yet yaa wẽn kẽ zaalem. Bala yaa belame tɩ zaalem bũmb pa nafd wa. La yaa livre la fo tike. Fo sã n tõog n da livre a raara raare, yãmb tongda ne livre. Yãmb sã n ges livre poore, scanner n be be. Yaa mam da mi tɩ mam na n yeka neb nins zãadb livrã la mam ning scanner. Donc mam karen-biisã na zãada pɔg taab dãmb scannede. Yaa fo tike la woto tʋʋm-bɛd me n be n watẽ livre yaa tike yẽ la mam maan t'a pɔka yaa kɛgemdã la dɩ tɩ baa ka ne yʋʋm piiga wa fo wa yi ne livrã wa kẽ n ges bũmbu fo watame. Opérateur économique bɛd sẽn na n wa Burkina mam yʋʋr yĩnga tɩ mam dat n tigs yãmb n wilg dũni wã na kẽndã wã n tõe n yeelame fo zã livrã n wa kẽ. Donc livrã a bee lɛɛr kada la sẽn be wa nan pa yɩɩd bãmb tusa yooba ye. Tɩ m dat tɩ yãmb sã n kelg émission bɩ yik n kẽne tɩ neooda sa tɩ bao livrã n deege tɩ le 30 yibeoogo yaa livre la yãmb na n présente Palais des Sports noorã tɩ b yet tɩ yãmb kẽ. Yãmb n ta wa yãmb me zẽk livrã tɩ b scanne tɩ fo kẽ n zĩndi tɩ mam wa mosã n wa wɛgs livre chapitre dãmba la mam kõ yãmb code dãmba la mam form yãmb la m yet tɩ yik n kẽng. Y sã n yik n kẽng mosã tɩ maane ka ne 2028 fo me na n tõog n maana bʋ, parce que neb la nins zoe n kelg b kle wã la b ra livrã b yãgdame n dat n kõ témoignage me tɩ b na maag menga. Donc gʋlsɩ datã la livrã bee savanne, a bee restaurant Le Nil, a bee ne mam karen-biis la gũus Restaurant Le Nil. Yẽ yaa wa yalgẽ ma wa wa NRF poore. NRF poore. La gũus internet a zug ne na min yagdame t'a bee ne a kose n dat n fẽnd yãmb n dee lig tɩ yãmb pa paam livre. Burkina wa vɩɩsã naasã n wa n tɩ be zĩine baa yaa Côte d'Ivoire d yek t'a Palais des Sports la m dat n maana sugr tɩ sã na n wa bɩ bao yãmb me yam leb fu neer n yeel n wa. Awo. Parce n pa rat tɩ yãmb tã t'a pɛd poomdo gĩin pãrem n wa be ye. La ned sãn nan pa tar n yaa. A tõe yãmb parce que t'a pɛd a soaba me sã n yik pĩnda ka ne le 30 mars a tõnd paam ba yaa kobs naase tɩ ra yʋ fu-sõngo n pek n re paas pisiibu n wa. Donc m data wotone la y sã n yik pĩnda, parce que livre yaa bãmb tusa yoobe sã n koos sasaame. La pa tɩ wõodra mam sãn taa roogã noor yaa ne wa m tus piib, m tus pisi ya n pa zãad livra ye n dat n kẽ bʋ raara livra zĩig pʋgẽ tõe n daa zĩig pʋgẽ n kell n kẽ. Livra tõnd livra meng na n zĩnda raara fo sã n wa raara tɩ a sãn pa sɛla. Pa sa. A sãn pa sa. A sãn pa sa, fo sã n wa fo raadame n tong n kẽ la fo sã n wa tɩ saame fo meng pa kẽed ye yaa tɩ bɩ zãad million, parce que place ka be wa n zãada livra yaa la tõnd data pa sẽn zãada ligra la tõnd baood ye. La rẽnd sãn zãad livra me fo karemdame la yaool wã. Yawa non, fo sãn dat ka puisque n nan dab raarã n kẽ wã yaa bãmb pãa yã. Bãmb pa na n yẽ sẽk n la mam na n wɛgsa to-to wã parce que a version. La n karema rũndã rũndã n na n leb n wa kẽ n kelga yẽ nafa wa na n yẽ yaa nafa wa taaba. yɩɩdame, parce que livre woto wã a tõnd na imprime wa Burkina wã t'a 1 500 000 exemplaires tɩ wa la Burkina, Côte d'Ivoire, Bénin, Sénégal, parce que maana la français ne anglais wa ya Nigeria. Anglais wa nan pa yi koe. Anglais wa yĩ yita marsa. A wata mosã. Zee ya prêt na n waame. Donc la version yã wã ya version condensée tɩ mam na explique neba n wat ba mosã ya 278 pages yẽ la version simple. Yẽ wɛgsame. Yẽ wɛgsame. Donc fo sãn paam yã cadeau ning b na kõ fooga la woto, parce que mam maan da yet tɩ b wa yao tus pisiibu tɩ d maan congrès kãnga nina me tõe n t'a pa tare la fo me sã n yiki baa pa tõnd karem yaa fo sãn da livrã n wa zĩnd suiv formation yaa fo tõnd tɩ rɩk n kos biis n karem wɛ wall fo ne bii wa. Donc lansame émission yã wã sãn sa liiba wa ka tõ rãmbã zãma ka leb n bee yiri kẽne n deege tusa tã la kobs naase la vẽere livre yaa tusa nu la kobsi. Yãmb yeelame t'a ligdã paasda yʋm fãa. Non, yaa clé wa ligd n paasd yʋm yã wã ligrã yaa tusa nu la kobs siibã bala la rõndã yãmb paamda la tusa tã la kobs naase la vẽere version finale la. Sẽn yaa 26 000. 540. Yãmb n dat livre français yaa 36. 36 000. Bee noor ligd yɩda ka wa. Mam maaname tɩ sãn pa Afrika bɩ ligdã yɩɩda n da yɩ tɩ b ra tõogenda tɩ tõnd tõog n wẽ n wa paama. Donc n tõnd zãm loog nasaar dãmba. Voilà, donc yẽ kɩ tɩ mam maan tɩ sãn pa Afrique bɩ ligdã yaa 600 la zaka. Donc tɩ fo sãn be Afrique yaa 149, la yẽ yaa 2024, 2026 yaa 590. To tɩ d yala pʋsʋka bilfu tɩ nebã wa kẽ sõsgã pʋgẽ wã, sokr n be beene. Yãmb yet Sadi Katuta tig kẽenga millionnaire dãmbã tigsa yaa neb tusi piiga. Yɩɩda tus piiga. 50 000 personnes. Yɩɩda woto. C'est comme ça. Ayo, yɩɩda woto, ayo, neb 25 kɛ, neb 25 wã, ned fãa million rãmb sõor taa tus million piiga, million 12, million 15, million 90 n dabd wa yẽ pa tõe n wa kõ sɩmoodr wa ka ni 2028. Mam kam karem. Bɩ ka ni 2000, ka ni 2020, yʋʋma naase. Yʋʋma naase. Mam karem yã wã yaa yẽ bãng la mam na n dɩk n form b yʋʋma naasã pʋgẽ. Fo sãn tar livre yaa tõnd paka centre, fo tar fo na n abonné la bibliothèque. Mam le na n pagsa école sa Burkina zĩig pa yet m na sa n me école sa zĩig zãnga. Mam tara école 920 n na n me. Donc mam sãn yik ka wotone 30 mars sãn loog, yãmb na yãta mam province rãmbã, mam metame école se la école la a yaa wala yaa école n tõnd dee neb 20. Pa gĩigã a woto ye. Wa zãnde. Tõnd yɩ zãnd simple n ning kaaro tɩ tõnd yaab rãmb wuba t'a b tɩɩs tẽngr yaa n maneg village rãmb yaa tɩ tõnd wa karem nasaar tẽng wa rɩk n koos. N koos village rãmb. Neb sẽn wub taab rõa tẽngr yaa n maneg rogem, n maneg buud yaa n mi gã tɩ ra sãam yaa soab yaa n vɩɩm yʋʋm 90 village pʋgẽ yaa tɩ yãmb wa me million 90 école yaa n kẽ n karem taab yʋʋm 15 yaa n yi n yɛg sɩl sẽn kẽng nasaar tẽms yaa n lebg wa wãag n koos n deeg n wa waoogdg n wa rɩ. Ad yaa lebende. Donc wubrã tɩ y tẽngre b tõn wuba fo zã dũni rõa tẽngre b tõn wuba fo zã dũni. Yẽ kɩ tɩ mam na n gilg Burkina n mem école la m na sɩnga ne zãnde. Zãndã pa na yɩ million 2, million 3 zãnde n maneg kaaro n ning sõma n yeel zemsã sẽn be ba tɩ b wa kẽ n data b t'a kẽ tɩ m yõng n wĩnigba la m loog. B sã n yõdg n gãd sõma yʋʋmd pʋgã la yãmb sãn lebg n ta village wã, yãmb na yã zend sã n tudg yẽ yaa yʋʋm na nanda. Deuxième année wat n na n da yʋʋmã tãab mosã zend bãmb tõn wa waoogdg n wa sɩng, parce que mam karen-biigã n dag n da be no-loti rãmbẽ wã, b déménage n kẽngã waga 2000 mosã b sɩngame wʋsgã sɩnga waga 2000. M yeele nan pa sɩng ye. Donc 2028 a tõe parce que mam sẽn tõoga yaa neb n na n tõog wa mam wilga yãmb tɩ 1953 nef yaa dũni wã bãngdbã fãa yaa log tɩ yãmba ra tika taab n yeel yaa tɩ ned pa tõog n wudg kilo a naase minita yembre bɩ yaa 4 minutes t'a sũurã pa pusg ye. Tɩ Britannique yembre yʋ a boondame t'a Roger Bannister, yẽ yik yetɩ yẽ na n kɩɩsa dũni wã scientifique rãmbã noor la yẽ na n wudgame 4 minutes et quelque within a minute. A sɩd yikã a wudga lame a sẽn wudga n sa wã sũurã pa pusg ye. La bɩ bãng sa t'a sẽn wudg n sa wã yʋʋmã yiib loogr poore kam sẽn pa rɩ yʋʋm 14 kamba n zoe même record tɩ dũni wã wa vɩɩsã naasã ne 15 n zoe même zoeesã même yʋʋmdã, parce que nin-yãngã sẽn tõog n maan tɩ bãng tɩ tõyãm wã n da zĩba yikame. Mam waa Burkina Faso n na n wilg yãmb tɩ tõyãm mam me mission wã nika fãa tara voeem mission. Mam vɩɩmã mission yaa n na n wilg yãmba tɩ yãmb tõnd dɩka américain m tʋʋma, yãmb tõnd dɩka français m tʋʋma tɩ sã n bao américain ne français bãng la y paase Burkina n doglg. Donc tõyãm yembre, tõyãm yiibu, tõyãm tãabo pa rao bũmba tã tõyãm naase, parce que pagb me n kelgbe. Donc yãmb yet tɩ pa tõyãm. Donc 2028 tõnd na sɩnga soab palais de sport la nebã re la liibã rãmbã, parce que mam tara karen-saam dãmb 190 n na n gilgd Burkina Faso. M zoe 2017 2024 la m dɩk n formba tɩ bãmb nan be frigo wã na n yiisa bãmb mosã tɩ b ning b vɛsd dãmba n kẽ mam école la sẽn wa n tɩ be zĩig ninga bãmb sãn ta b kõta kʋʋl lɛɛrã yen la b rɩk b weef n loog wala b rɩk b mobil n loog. Donc mam zoe n tara karen-saam 190 tɩ b zĩnda gũud programme ne sũuri la bãmb me tõyãm. Donc yẽ wã pa be ka na n tõe. Donc 2028 ã. Mam datame tɩ zẽnd ning kelgd b émission n nan da livre n suɩ programme bɩ b yek taab saadi 4 août. Mam na n wilga yãmb fũu ning yãmb sõm n yeela neood ning yãmb sõm n tã montr ning yãmb sõm n ning n wa saadẽ wã yẽ fãa imposé. Sard dãmb n be be. Sardo la fo sãn pa tar ni million la rãmb yiibu. Million pila yiibu. Minimum fo compte wã fo pa wat ye, parce que mam sɩnga ne ja kob nuwã mam sɩnga mam meng pa tɩ yetame sɩnga ne kob nuwã yaa n pak kõnta yaa la m yaool n tɩ sɩng n bõos ned n koosa teed n sɩng bãn-kãngã. Yãmb mam sɩd na n yeela détaillé. Woto. Mam sãn détaillé yẽ, mam sẽn yɩ sabaabo m na n dɩka neda ye exemple tɩ bãng tɩ tõe. Tɩ d yaool n wa vʋʋla d wa. Yẽ yaa monsieur mam karen-biiga yʋʋr la Draman. A kẽngã village wã yaa tɩ wã ne a yɛs biiga, biiga yaa yʋʋm piig la a yopoe maan cinquième n paad korenga ye t'a tɩ a yɩl n t'a wa wame yẽ ne a biiga baaba zaba taaba. Biiga n wa waoogdga yaa t'a yet mam yaa kosɩ karen-biiga mam karema ne a kosɩ wã yʋʋmã tãba la ad mam vɩla mam sẽn loe ad m paga ad m kamba ad m mobile la fo ma wã kiis yẽ nan pa yɩd kiuugã yi. Biiga la a sẽn yeel woto ni pa pa kiuugã yi la sẽn ma wã n ki wa tɩ biiga zĩ yãba fo pa tar yʋʋm piig la a yopoe yike t'a rɩk librã formation rẽ tãm nan pa yiis librã la rẽ tɩ mam zoe n wilga sẽn na n zĩnd librã wã a n dɩk n sɩng biiga yaa la a yeel biiga t'a na maana permis. Biiga gilga waoodg n koose n paam ligdi n na n maan permis wã t'a pa tar yʋʋm piig la a nii wã ye tɩ bãmb rɛg n ligda n gũ yʋʋm piig la a nii, yʋʋm piig la a nii wã n ta wã biiga maana a permis. Rũnnã biiga yãs ne yʋʋm piig la a nii la kiuugã wãna a wẽnda mobil a Dramana soab sãn dat n kẽng zĩiga biiga n wẽnda la bɩ bãngsa tɩ biiga pa kongd million yiibã kõnt wã lɛrka da ye biiga koosem ninga n koosda la a le karem sɛba. Rũnnã yibeoogã biiga gomda anglais waa sẽn gom moore parce que anglais wã sɛba zam n taa woto la a karem liibã rãmba la a pʋgd tõnd mam sãn tar conférence biiga beebe. Rũnnã yibeoogã biiga meng sã n yãas woto tɩ fo gɛsa t'a pa lok a pa gom ne fo a fota ye yaa fo mim yã wã yãs woto wã yãmb sã n pa yik pĩnda ha. Donc mam nengẽ wã pa yet yaa mam nasaar village rãmbã n wok zẽnd sã n da wa waka yaa tɩ tõnd form t'a parce nina n nan be waga deem n yũuda biberon rãmbã la a za wa fa sãmdame t'a yaa ra-kãare tʋʋmã mam yet tɩ na sɩng wã na sɩngame la d sã n sɩngme ka ne yʋʋm piig tɩ ra-kãag biã sã yaa wʋsgo. Mam tʋmda ne tẽn-peelem ned sã n yãend mam ra-kãag bila n saaga wẽnga bũmb n na n dɩka y sã n pĩnd tʋg taab ka parce yaa télé wã parce mam n gom woto wã tara saam. Y na n kosa wẽnd tɩ Wẽnnaam koglg n kogl gug zãng. Zẽn bãmba kogl fãa yẽ yaa tẽn-peelem tʋʋma yaa yaab rãmb tʋʋma parce bãmb pa mi reem ye tɩ ned ra wa yẽnd maamã kosɩ wã karen-biis n kẽn wĩndg wã n koos teedo n namse. La kosɩ fo beem ra ka be wɛ. Beem ra be. Bɩ yãmb yetame tɩ mam lik sũ-kiirã yaa wʋsgo. Sũ-kiir ka yaa sẽn ka mam lik n wõona mam mimd ka ne yʋʋm a nu zẽnd sã n raad mobil sẽb yʋʋm pisi la a yiib yiibu nina na n zĩime n dat n saaga wẽnga saagra yen yẽ ya menga fo zoe n perem tɩ fo na n pa yik n kẽ moog ye sã n pĩnd tog taaba fo yaa sõe tɩ fo yaa silman bɩ sẽn wa ne f kamba tɩ silman biis sã n lebg ra-kãare silman n pa saa sõe biis sã n paame sõor pa saa. Donc m sã n pĩnd yãk yẽ n togsɩ ka la m yet tɩ villageois mã na n waa waoogdgo parce que bãmb menga woto sũurã ne waoogdg rãmbã me la waga lɛɛmbã me na n naaga taaba tɩ d kẽng. Donc le 28, le 13 septembre 2028. Yẽ me zoe n yãka raare. Yẽ yãka ya 13 septembre. 13 septembre 2028. Ka le lame. Dẽnd yãmb tʋmda ne. Non, donc na n zĩnda sadika. Donc yãmb meng mars 2024. Zãma ning n na n tong n kẽga yãmb sã n yãba non yaa wa barsa zuɛɛmda. Kõ Simon na n vʋʋsame la d lebg n wa tɩ d sõsda ne kom-biisa karen-saamba Kɔkɛ Simon Wedraogo tɩ b togsde bãmb sẽn yãk wakat bɛda n na n talle sɛk la sõsga zãmsgo ne b karen-biisa wotone b kõog mos-mosã wã yao n kẽ wã n yaa livre sɛkã yẽ yaa mars q rasem pistã 2024 a yʋʋmd wotone sẽn wat mos-mosã wã Palais des Sports de Ouaga 2000 2028 b sẽn gomdã yẽ soabã yaa hal 2028 yʋʋmã naas n wat wɛ yẽ yaa stade 4 août la b yeelame tɩ b na n kẽ tẽn-bõonesẽ wã b na n kẽ commune dãmbã wã village rãmbã b na n kẽ sagsã n na yɩl n gome kaorengã zãmsg yelle karem n gʋlsa be karem n bãng sõadgame karem n bãng bu-zems goamã me rẽ fãa naaga kaorengã pʋga bala b yeelame tɩ baoobã a sɩngda ne bãngre d na n vʋʋsa zere la d lebg n wa n na n tol b WhatsApp rãmbã yaa 61 la wɛ. 64 64 79 22 39 39. N na n bool b tɩrg mos-mosã wã yaa 041 041 02 21 02 02. Yaa minit koabga tɩ d bãng yɛla võor émission pʋg la y sẽn be wã, Savane TV ni Savane FM. Wẽna kõd de leb n wa d goamã roog minit koabga tɩ d bãng yɛla võor émission pʋg woto ni Savane TV ni Savane FM. Rũnnã d sõsd n taga Kɔc Simo Ouedraogo kom-bi-biisã karen-saambɛsã wotone na yɩla tɩ yamã weke tɩ tʋʋmã tʋme tɩ arzɛka kẽ wotone Burkina Faso me n kẽng taoore. D sẽn gom pʋsʋkã, d goma goam wʋsgo la n kɩtame ket n waoogame la yãmb me segd n kẽ sõsgã pʋga. Yaa rẽnda tɩ WhatsApp wã y na n toola 64 64 64 79 22 39 39. N na n bol b tɩrg-tɩrga 041 041 02 21 02 02. Dẽnde tõe n boola mos-mosã bala tɩ d na n kẽ sõsga pʋgẽ ne yãmba. Kɔc Sɩmo me leoke tɩ sã sokre, sãn pa sokd tɩ yaa koɛɛg la y na n paase, yaa sõma d data manegre. Kɔc Sɩmo Ouedraogo, tõnd gomdã pʋga tɩ Facebook wã nebã bee be n get tõndo la b kelg tõnd koeesã. Tõnd n soka menga b yeelame tɩ wʋsgã pa gond n yetɩ ay woto woto woto, ned fãa kell ne n maan yĩn-kiir n kelgde ya wa wẽnd-doog n bɩ misri n dat bãngrã n moke. Kɔ Sɩmo Ouedraogo, y tara koɛɛg ne sẽn be Facebook wã bala, yãmb sẽn be Facebook wã me n kõt koeesã la y kõt yama la y paasd nebã bãngrã la y sõsd nebã b sõora yaa wʋsgo, yaa nasaara wa tʋʋm tɩ paal sabab. Y tara koɛɛg ne n be Facebook wã be. Ok, donc tõnd pʋʋsbã barka parce que semaine yã n loogã wã, mam page Facebook maana 500 000 abonnés. Million pʋsʋka. Ne million pʋsʋka. Yẽ me ka yɩd yʋʋmã wãnd bala la mam na concentre zuge. Donc yaa n na n wilg tɩ nebã sɩd rata tʋʋmdã. Donc aujourd'hui 500 000 abonnés, donc neb tus kobs nu, 500 000 personnes. La mam me ra gũudame tɩ tõnd ta 500 000 abonnés Facebook zugu. Mam yaoog n lance 50 000 millionnaires la de tɩ 10%, parce que fãa ndig neb koabg n wubi baa neb piig n yẽeg yaa sõma. Donc yẽna mam yetɩ 50 000 personnes stade du 4 août. Donc pʋʋsb la barka, connexion connecte b seebd tõndame, tõnd pʋʋsba barka, voilà. Donc fe YouTube me taa neb tus koabg la 50, 150 000 personnes. La vidéo rãmbã b n gesã yaa ne 6 millions et quelques, donc Nebã n kẽer n get vidéo rãmbã. 6 millions de vues. Donc woto fãa yaa n na n wilg tɩ rakã rãmbã na yɩ wʋsgo. Wa dãnda sɛ émission a woto ne tɩ tõnd n get b tõnd informatique wa nasaar n tʋm tɩ paala a Drisa Sulama rãmba a rɩk n lebg ning YouTube wã. Yãmb na n lebg n mikame tɩ nebã na n leb n kẽebe yaa sãn tɩ yɩɩda tõnd saam-biisã n be we-loorã, nebã sẽn be zãma zẽnsã na n lebg n kẽeme n le ges émission wã. Neb tus ka tɛgse n yɩlme tõe n taa kiuugã yiibu, kiuugã tãabo yʋʋmde tɩ nebã ket n kẽed n get émission. Mam meng mi n kẽ n gesa. An bõ bala wa émission tõnd n maan wotoone wã, vẽere t'a ket n bee YouTube wã tɩ nebã tõe n kẽ n kelge nina tõe n kẽ n mok yam beene. Dẽnd rẽ fãa yaa sabab sõng n kɩ tɩ korengã kẽng taoore bãngrã paadẽ t'a na n yɩ sabab wẽnd sakr poorme tɩ d tẽmsã manege n yẽegre n yɩɩg wotone. Kɔ Sɩmo Ouedraogo, stade du 4 août na n baasa gomda beene la d yaool n kẽng wa korengã yãmb na n tuɩɩsa to-to wã. Stade du 4 août, yãmb sãn tara million 200 compte wã la bõos tɩ yãmb wa naag tigsga la yao n kẽ wã yaa wãna? Donc nebã ra wa sãmbdẽ tɩ yao n kẽ wa million 100, yao million 200 yaa foog fo tõnd dat fo ne. Yaa fo ne ligd. Fo rende. Maintenant yao n kẽ wã pa na n yɩ tus pis ye, soit a yɩ tus piiga, soit a yɩ tus piila zaka, de toutes les façons pa na n yõsg 100 000 ye. Woto la m dat tɩ b bãnge. Donc la fõ wã t'a million 200 la mam data yaa nin-paala fo sã n zoe yaa ra-kãagre bon ra tʋ wa ra tʋ mam data menga yaa zend nins sẽn na n zĩbã n sãmbdẽ wã tɩ mam na n kõ yãmb sãmb solemde, sãmb sẽn wãad neda bãngda yen dɩk ra-yʋʋga, ra-yʋʋg rugda koom dɛ. Ra-yʋʋga. A rɩka ra-yʋʋsã tã yaa n sagl so pʋga koom pʋga a n saglba pa t'a minita nu ye ra-yʋʋsã kiim. Ra-yʋʋsã n ki wã t'a lebg n bao so wa to n bao ra-yʋʋsã nu n le saglg n wa n ta minita naas tɩ ra-yʋʋsã rat n ki t'a yaasba n tʋg n yẽes n kʋɩɩse n dɛglg ra-yʋʋsã pa ki t'a lebg n ning so wã koom n dɩk mem ra-yʋʋsã n ning b maana rasmã yiibu koomã pʋga ka 60 heures rasmã yi la pʋsʋka la ra-yʋʋsã bebe tɩ b tɩr conclusion wilgi tɩ ra-yʋʋsã sã sẽn maan dasmã yiib koom wã n pa ki wã yaa b n deng n soobba tɩ b ra be be n tẽeda. Tɩ b na le wa sooba bãmba. Woto yaa espoir. Ninsaal sãn ka pɛgd espoir, ninsaal sãn ket n tẽeg tɩ na yɩ sõma, bũmb pa tõe n maana ye. La ned sã n wa bas raoodo, pipi ra yʋʋsa b basa raoodo, la pipi rãmbã wa n dat n kɩt tɩ b yiis b n degl n le lebg n kẽes b koom wã. B yeelame tɩ baa na yɩ rasmã tã, bãmb zĩ wã bala, bãmb miime tɩ b na le wa fãaga bãmba. Yaa n dat tɩ Burkina bɛɛmbã bãng tɩ yãmb sãn ka ning zugã, yãmb na yɩ neba. Yãmb sãn ka ning zugã, beoog na yɩ sõma. Yẽegr sɩngda ne tags wã, yam wã, zugẽ wã. Yẽ fãa kooda bee ka. Bee librã pʋga. N ninga fãa ka. Donc ka wã. Yaa wa bõndo logiciel n programme. Voilà. T'a na n tʋm woto. T'a na n tʋm woto. Yãmb ning y zugẽ wã tɩ yãmb tõe n yɩ woto wã. Pa tõnd pa yɩ ye. Donc yã wã yaa chapitre wai. Chapitre ye wa tara yelle, a yiibã yaa yel-soolem ne tãabã jusqu'à n wa tʋg n tãagã wai. Fo n pãb yã wã n sa wã, a pa gũus menga tõe na yeka taab yĩngre. Voilà, c'est ça. D na n kẽnga bãmb wã t'a Adama Compor bee beene kibare. Yãmb kibare, Alhaji. D pẽgd Wẽnde. Wẽnna zĩnig laafɩ yik tɩ laafɩ. Amin. Na n pʋʋsa ko Sɩma Compor sẽn kɩ beene. Sɩma d raoogo. A wed raoog la a tãamẽ wa wed raoog ne Compor. Yaa wed raoogo. A kɩka b sũur yaa noog neba. A barka. Sã n wa zĩnd woto n yik fãa, fo me sãn tar yãmb pʋ paamd bũmbe n na fos menga n long n na fos Burkina Faso wã. Yaa woto. Tɩ tõnd na n kell n kos laafɩ la yõ wʋk n kõba. Barka. T'a kɩka b tara ned pãng ninga wã na paasb. Ad yaa zẽnesã bal n ka yaa tʋʋm tɛkẽ. La na n waame. Tɔls n na n seg zẽnesã rũnnã Palais des Sports. Na n pidame n wɩke tɩ taa yẽnga fãa la sẽn na n nasbã koabgã pʋgẽ ka n yɩ nebã noye. Rag sãama wʋsg zugu, tɩ ra kɛoor sãama wʋsg zugu tɩ sũurã reeg n yãmbe. La Wẽnd la sɩmo formation wã yĩnga, Wẽnd saka poore fãa n tʋʋ terse tɩ Burkina Faso paam zãab. Ka ne jeune dãmbã sã n na n tar nen-kãngã rũnnã n na n wa zã Burkina Faso a beoogo, a ka n zẽms ye t'a ningd la dobd tãmb. Amin. Wẽnnaam mana wa kõdo dẽnd Adam Compor n goma yaa tõnd kom-bi-biisã d modg n yɩ manegdba dat tɩ kelg bala tɩ yaa kelgra bal wa kɔc Simon Wedrog n yeele nina yaa goamã bal la a rat n kelg n kilsi, a pa rat n kẽ tʋʋm pʋgẽ, yaa wa koeeng kɔa sãn kelg n sɛ tɩ gomda sẽn goma yaa n na nafe boo rɩka n tʋm n kẽ tʋʋm pʋga tɩ fo me na n wa yẽ a nafa wã sẽn yaa bõe ninga. Dẽnd kɔc yãmb goma, yãmb na n kẽ village rãmbã, commune dãmbã, n siglg korenga to-to tɩ kom-bi-biisã wa moke n dɩk n yẽega. Yẽ yaa yembre, yẽ na yɩ tɩ ned fãa tõe n gʋlse, tõe n gʋlsa yʋʋre, tõe n dɩk selg n kẽngda sa tẽng n tɩ gʋla toor n manes manse, yaa n na yɩl n tõog n sõde, yaa n na yɩl n tõog n sɛg neb sẽn yaa wa zãma zẽes neb n sõs tɩ bũmb taab goama. La rẽ loogr poore koreng n leb n be beene. Koreng n be be yẽ la koreng parce que sã n sa yẽ yaa tõnd lebgd n kõ la liibã rãmbã dũni wã gaf bɛda nebã n karemã soab n yaa ra kãa bɛd n paas tɩ yãmb bãnga tõnd tara bãmba, tõnd le rɩkda n kõ bãmb tɩ b kareme n paase. Donc bilf bilfã tɩ wa sɩng ordinateur dãmb tõgbo, ã wã tõnd tõg ordinateur bilf bilfã. Donc yẽ mengã vɩɩmã, parce que tõnd n sɩng formation nindaarẽ wã n kell n bõo n togs nebã tɩ le 5 mars la deuxième rentrée wa b sã n modg n wa le. Yãmb bureau wã. Amrisa b form neb ning pa tõnd gʋl wa ned ye wa yeelame yaa tɩ rũnã rũnã yẽ sãn kẽng aéroport wã yaa yẽ pa baood ne t'a rempli yẽ passeport, yẽ rɩkda bõn n rempli tɩ b sãn yẽnd yẽ écriture bɩ b yɛɛse la yaood n nan pa yɩ semaine. Aruna be tã n largẽ kibare la bɩ beeme. Barka, kelgdame. Wala kelg n sũur yaa noogo. Barka. N dat na n bõng sʋka tɩ ya wa bãmb bõnna woto ya fo sãn dat n wa yaa la fo ka wʋm moore, fo ka wʋm français, fo ka karembe, wala woto wa fo tẽ waam bɩ yaa wãn wãnto. B na n leokame. Mam na n welg n leok. Leoke zĩig pʋgẽ bala, barka. Mam kell n zĩng gom moorã yaa mo wã maanam yel bũmb ye tɩ f ma sãn be poeerẽ yaa bɩ bas sɩnnegr wa. Donc mam menga zĩng karem yãmb ne moorã yaa wilgame yãmb sã n wa yaa bũmb bee n kõta yãmb. Donc yẽ ça va zemsdame. Yaa woto ned ne zãmsga noor wʋsgã pa nasaar goamã bal ye, pa farende gilimda ye tõnd buudã goamã naagda beene, bala b mim tɩ nebã fãa pa gomde buud goam yɛng ye. Donc nebã sãn tõog n reng n gʋls yʋʋrã yẽ, a yaa sõma. Donc le 5 mars watame n tar b clé wã ne n tar b liibã rãmbã tara réduction, bãmb tara losorem dãmba. Yaa yẽ bãng gʋlsgo soadga wa nasaar goamã. Yaa koreng meng. Alphabétisation na yel tɩ. Kiuga yembrã yãmba yẽnd bãmba écriture m na maan reportage n wa kõ sabr yaa t'a ning télé wã tɩ b gese. Awe data woto yãmb gom yãmb na n zãmsa nebã économie wã mosã ligda gɛɛla la zãaba. Yã parce que mam maana économie internationale. Yẽ yaa bʋgo. Yã bok Banque mondiale la FMI. Pa n karemda soab université Thomas Sankara ka wala. Bon, m sã n yeela wa comptabilité wã. Non, puisque yaa économie ka n na sõd ned ligd ye. Économie ka n dat wa zĩ n kõt chiffre dãmb fo sẽn pa sui ye. Économiste ka sẽn na n dɩk la kɛrɛ n be tablo n tara sd kurb rãmb la fo mengã pa sui ye. Fo yaa professeur d'économie n pa sui yãsẽ yaa bõe yã wa fo n dat n na n zãms koom rug piscine kɩreng kɔa fo bee piscine la poorẽ maanda le kẽn ka fo me kẽ fo sã n kẽ yaa d kõn bãngã karen-saam rugdame fa rugdi. Donc cours d'économie wã n na kõ yãmbã, yãmb datame tɩ rɩk cours yã wã n wẽbg sõma la y bãnge tɩ Burkina Faso gilla mam sẽn mi économie internationale waoogdg yen yaa woto wã. Tõnd na n dar milliard piiga tõnd développe tẽn-kãnga. Tõnd tõe yãmb tɩ nebã meng sũur yɩ noogo 10 milliard la aba la milliard dãmbã wãn n paam waoogdg par semaine ne yaa yãmb reeg ligdã n dɩk n tɩ kõ chinois ma la yãmb reeg teed n wa, dɩk million kobs nu n tɩ kõ chinois ma la yãmb reeg teed n wa. Import export. N dɩk milliard n tɩ kõ chinois ma la yãmb reeg teed. Tõnd daara bãmb teeda. Chinois ma meng wat n ka rat ligdã yãmb kẽnd n kõdba yẽ yaa yembre yiib soaba yaa me bao n tʋg n lak f gãaga n bĩng. Donc yẽ la mam na n prépare cours d'économie bila n dat n kõ neb. D na n wa beene Kosima Ouedraogo Smaila m yʋʋr n be kosoodo kibare. La yãmb. A yẽ ra yõngo. A ra yõngo ao barka. Am sũur. Ao barka. Mam kelar kosa. Ao. Alors en fait, mam tõnd pa wʋm sõma, tõnd pa wʋm sõma, tõnd pa wʋm sõma yaa n pa y lebg n boole tɩ d na n dɩkame tɩ fasem gomdã tɩ Kosimo Ouedraogo paam wa leoke. Donc économie wã m na n résumé la moore la pag sã n na n dɩk pʋga pipi semaine la pʋga bõe yĩng tɩ Wẽnnaam maan tɩ yaa ãdem-biis sũurã n sɩngd faoongo. Pag sã rao sã n kẽ ne pag tɩ pʋg na n kẽ yaa yodrã sẽn dengd n yod pagã. Sɩngda sũurẽ wã. Pagã sɩnga yaa sũurã la sẽn sɩngda. Donc bɩ nebã reng n bãnge tɩ Wẽnnaam geta fo sũurã, fo sũurã sã n ka pɛɛlga fo n tagsd sũurã wã n pa sɩda baa fo goamã yaa sɩda fo pa na n yɩɩ. Donc bɩ ninga fãa reng n manega sũuri tɩ log tõe yiri yaa fo sũurã sã wa ka kugsde la b yet fo kiime. Donc sɩngrã sɩngda ne sũuri, baasgã me baasda ne sũuri. La le bãng tɩ ninsaal yĩngã zɩɩmã yaa sũurã n põmpda ventricule gauche, ventricule droite, artère aorte, veine cave supérieure, sũurã n põmpda. Bɩ bãngsa tɩ ninsaal yĩngã zɩɩm yaa litre nu la wĩndgã n wat n na kẽ wã sũurã põmpda litre tusa nii 8000 litres de sang. La sũurã n põmpd. La sũurã põmpd par jour. N deegd n yiisd, n deegd n yiisd, n deegd n yiisd. A ma tɩ bee bul kõ kibare. Alors que yaa 5. Ad rũnnã lebga a yaa Kosimo Ouedraogo lebga logtore. La b beeme bul kõ rãmba. Wallahi bul kõ rãmb yaa sõma. Barka. D pʋʋsda yãmb ne karen-saamba Kosimo n be beene wã. Bark wʋsgo. Ne a ludg paand kom-biisã na kẽ tɩrga ne sɩlla pʋ-peelem. Barka. Na yɩ tɩ zamaana gãn laafɩ wã. Barka. Tɩ yãmb tagsdã pʋgame la d soka bãmb n gese wala neb sã n yet tɩ bãmb sõngda wa ned n yaa tagsd sab yaa. A bãmb menga lebg n be beele a taka taaba est ce que yaa wa yaa sɩd ne pʋ-peelem la b sõngda? Parce que zamaana n dãmb ne kom-biisã la t'a sagla sõma bũmb ning n be a kom-biisã zutẽ wã. Bãmb pa mi bũmb ning n be tõnd zutẽ wã tɩ yaa woto ye. La Wẽnna gãnegd zamaana bãande misa yisma raabo. D pa bas taabe. Barka. Wẽnna sõng tɩ Amin. Wẽna ket mi tab tɩɩre. Cosimo Ouedraogo. Dẽnde zɩɩmã sẽn põmprã yaa litre tusa nii. 8000 litres. La sũurã n põmpd woto. Tɩ Wẽnnaam yaa n kõ 5 litres. Donc fo yĩngã zɩɩmã yaa 5 litres. Tɩ raar fãa tɩ sũurã põmpd 8000 litres. Yaa gilg n leb n wata põmp wa. Gilg n leb n wata põmp wa. Yẽ so mam wa ne ligd ka n na maan exercice. Rat yẽ tɩ wãna. Woto ka tusa nu. M datame tɩ tõnd maan wala nebã nuu zĩka. La ze wã ned baa ye ka sõm n gãd ligda minita yembrã poaasẽ ye. Mam sã n kõ foo ligda mam daa bũmb ne fo modg n da bũmb ne. Mam me ra bũmb ne neda tɩ sãabe tɩ ligda kẽnda. Donc maam ne yãmb na n zua ze wã. Mam sã n kõ yãmb bɩ leb n kõ maama. Donc yaa wãn la woto ka tusa nu. Tusa nu. Lebg n wa ne ra bɩ mam teedo. Mam reeg n da yãmb teedo. Tɩ mam deeg n lebg n da teed ne yãmba. Tɩ mam le ra yãmb teedã. Tɩ ligda lebg n wa. Tɩ yãmb la wã le reeg n da. N da. N tar woto wã wilgã wat n na kẽ yaa. Yaa tusa nu la tõnd dɩ n sɩda. Ayo. Yaa tusa nu. Yaa wãna. Tusa nu sẽn yɩɩlem. Tata tus koabga. Woto la économie. La b sãn wʋm yãmb yaa tɩ yãmb sãn paam ligd bɩ yãmb tɩ lak n li wã n bĩng n kẽed n lakd n gɛt n la yit yaa. B sãn wʋm yãmb yãmb sãn paam ligd bɩ yãmb kẽng réserve wã tɩ tu bok n bĩng n kẽnd yong-yong n gɛt yaa. B sãn wʋm yãmb tɩ yãmb leb tẽngã kɩreng n tog n da hectare n maan béton lalg n gubg yaa. N degl n get. N ket sʋkã n ning ligd n kẽed n get n wala yãmb rɩk ligdã n tog n me lalg n kẽed n get n la y watẽ n zombd mobil bedr n kẽed n get lalgã la y watẽ. B sãn wʋm yãmb tɩ yãmb sãn paam ligdi bɩ yãmb rɩk n bĩng. Yã rat yem tɩ bõe. Donc ligd pa rɩk n deglg n get ye. Sũurã sãn bĩng zɩɩmã minita yembre fo na n kiime. Zɩɩmã pa segd n tisg sũurã pʋgẽ. A kẽedame la a yit. Yẽ kɩ tɩ tõnd n créer zãma mam yet tɩ 50 000 personnes na n yeka taab sa. Bãmb na n daa taab teedo. Tõnd sã n form groupe yã wã sã yaa yãmb na n bãnga b boonda soab tɩ la b kõ taab tʋʋma. Donc la b raa taab teedo. Tus pisi meng sãn tus million yi sãn be neb pisi sʋka. Yaa gilgr bala. Tɩ ligd ka sẽn na n dɩk n bĩng n kẽed n gɛtẽ. Fo sãn maana woto rẽnd bãnka le fabrique ligd. La yãmb yetã a sarda yaa nebã fãa sũyã n pɛɛla. Pʋsã peelame tɩ sũurã peke. Wubr sẽn na n be. Tɩ wubr be tɩ wʋm taab be be. Bãmba rãmbã reegdẽ n kẽnd n kõt sɩnoamba tɩ bãmba rãmbã reegd n kẽnd n maan kõnd bloqué tɩ bãmba rãmbã reegd n tʋʋd n bĩngdẽ tɩ bãmba rãmbã reegd n lak. A Madeleine be tãngda sũuri Madeleine Kibare. Voyez-vous? Laafɩ beeme. Amin. Amin. N tara question mi fãa la poosa question. Amin, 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 amin. Nende bagun ya zamasra yimi ya buda gwama. Neda soka menge ya Cosimo Ouedraogo. Neba fãa sãn na n taab n tar taoor soab n sõngde taoor soaba. Tɩ n sõngd b taoor soaba tɩ manegdẽ wã bãmb mengã lebg n zabd taaba. Woto wã yaa pʋ-peelem n pa be sõngrã pʋgẽ bɩ yaa neba n pa nong taab bɩ yaa sũ-kiir bɩ yaa bõe tɩ yaa woto. Mosã maana b yel dũni tɩ wakat ninga baa rigda yãad yĩnga t'a zu-soab pʋgd n kabsdẽ. La yãmb me tɩ sã wã yaa woto yãmb mikame tɩ yaa kom n na n sõngrẽ wã. Ad yãmb n yik yetɩ yãmb dat n sõnga taoor soab la yãmb zabd taaba. Tɩ yãmb mengã niveau wã yãmb nan pa sõng y mensã n tɛg ye. Voilà, la fo sãn sõng f meng n tɛg yaa a pa tõn kõ yãmb kobsi tɩ yãmb pʋɩ taab tɩ yãmb zabd taaba. Pa koabg koabg la. La kobsi pʋɩb tɩ neb sã wã zabd taab yaa a yen dɩk koabg la pisi sui wa. Donc nebã bãnge tɩ neda sẽn sok gomdã yaa woto la rẽnd tõnd deng n wubd mensã la d yaool n yetɩ dat n teela taoor soaba. Tɩ zãndaad sãn pa zems taabã pa sõma. Donc yẽ so tɩ leokra tol n leokda yaa tɩ bãngba tɩ ay sã wa yaa woto bala a yaa pa zãms tɩ bɩ la b yaool n kẽng ye. Sĩno sõngr pa be zabr wa. Bibliothèque ya. Yãmb yeelame nebã wat n karem liibd dãmbã zaalem bɩ yãmb bibliothèque. Ya première 3 mois n nan dab liibã wã gilli mam pak bibliothèque b wat n paka salle salla tõnd deega neb koabga tɩ yãmb tõnd wa yibeoogẽ wa zĩnd n karem liibrã la y paam explication rãmba yẽ yaa zaalem tɩ yuga tãabã loogr poorẽ yãmb na n contribuidame watẽ. Donc la bibliothèque bãmb me na n pagsa zĩis wʋsgo la pipi wa yaa tõnd centre wã Amrichi Kouritenka. Donc bibliothèque nan paka. La liibd dãmbã. Weeg yaa tõnd tõe n kareme naana naana. La mam karen-biisã n zoe n be avant sã, bãmb explique fãa n karem pa comprendre baa ne livre yã wã tara karen-saam-dãmbã fãa wã ta chapitre n pa comprendre ned sẽn zoe n ta be n looge na n wilga fo, parce que n wilgame tɩ chapitre wa yẽ soaba fo sõm n baa million 240, 240 millions la fo sõm n paam chapitre 9 wã n tõog n yet fo saa livre. Donc chapitre 2 wã bala yẽ yaa tus 14. Donc la rũndã karen-biisã n sɩngã ne pɛrb n zoe n be chapitre 4, parce que chapitre 4 yaa million la 870, 1 million 800. Donc la fo sãn sɩnge neb n na wilg fo sẽn tõog n maan tʋ n paam tus 14, parce que b na forma fo baa tus 3 b na sõnga fo sɩnge. Donc fo n webg yã wã, en tout cas on peut commencer maintenant. Awo tʋr weerãmba b la ekibare. Amya. Laafɩ beeme. Wala m dat na n bõs sʋka pʋtɩmã yaa. Wala bãmb sẽn wilg tɩ fo tõe n tag n deega neb teed n koosa yaa. Wala bãmb karen-biisã sʋka tõe n paamame n tag n deeg teedã n koosdẽ. Awo, barka. Tõe yame, parce que rõnda yʋʋmda la mam karen-biis wʋsg na n sɩng sɩnd kẽna. Parce que depuis yʋʋm yopoa la me m da yã ned yada yada t'a rebda sɩnd ye. Zĩnd ning karem chinois n bas n karem to-to tɩ b tẽngã yaa woto wa zĩnd ning zãmsɩ anglais rẽ yãmb sã wa kẽng sɩnd daare yãmb tõog rencontre chinois n tɩ b sok n ges yãmb yita yɛ. Donc rõndã la wʋsg wa n kos maam sore t'a m kõb sor mosã tɩ b yet. La yãmb yet tɩ b ra kẽngd sɩnd n daa teeda. Non, la tõnd neng wã yaa tõnd sã n kẽng rũndã n kẽng be wara yita tõnd ye pa reere, tõnd zoe n tara d plan. Parce que mam pa na web. Pa na n kẽng tɩ. Allah akbar, mam pa na zã million koabg la mam le reb sɩnd wa sɩnd n wat ka. Aba. Mam karen-biisã sã n kẽng vũk n kẽng n yiida. Sɩnda yaa sɩng kẽng n sɩng. Mam pa tõog wa zãad million kobs n ka tar usine wɛ. Ha, usine dãmbã na n pag zaka. La fo sãn pa tar usine da bãngre ya tɩ la fo rɩk milliard a nu tɩ kõ chinois la f ree teerã wa, est ce que monter. Usine na yaool n tõe n pakame tɩ pa ta milliard a nu wa. Burkina tara fɛɛre, tõnd tara bãense ka po sũur yaa bõe tõnd nan pa tõog fa monta yaa usine sã n nan pa be 45 province yaa bõe bãngrã kaalã b sã n pak yaa bãmb mengã na n pagame bale bãngrã zãada usine pam tara tõode usine lebga zug tʋʋmde. Donc la yãmb bãmb ba reng n zĩnd n kareme simple moyen yẽnd yãmb kẽnd n daar yond n wat n suite. Donc yẽ kɩ tɩ mam meel karen-biisã yeb zĩnd sɩ n bala tɩ yãmb kẽng sɩnd n ka tõnd tɩ gom anglais n ka tõnd tɩ yetɩ nin hao maa wao hɛn fãa wao Burkina Faso ko la nuine fo sãn pa tõnd tɩ yeel yã wã chinois mengã pa sõma ye tɩ gom chinois m ne yaa tɩ chinois meng bãng tɩ a. Kotɩ Ouédraogo dẽnde n maan kelg yãmb gomda sõma na n dɩk yãmb yama yaa wilgame tɩ tɩ bõoneg niis b tõnd sẽn daad rũndã tɩ yaa kẽng la yit n watẽ wã tõnd sã n wa yãk yam n na n bao bãngre n maan kaane wilgame tɩ tʋʋmã menga tõnd na n baooda neb tɩ b wa tʋm tɩ pa sekdẽ. Tɩ bɩ-kaang sã wa rɩk million 15 million koabg n na n tɩ ra bis n tar n lɛgd n yẽna n tɩ ning bato tɩ waka bugri naoora yi naoora tã yʋʋm piila sẽn be be wã n kẽnd n daa raado n wat n lɛgd n yẽna Burkina tɩ koaa be yãmb sã n ges kada. Kotɩ Ouédraogo n dɩk makre n zems yʋʋmã tãab wotone a docteur Rasablaga Seydou Ouédraogo b sulla la Free Afrique b gomda développement tẽmsã yẽegr yelle b kɩtame tɩ coréen sud coréen wakane n wa sõs ne tõnd échange d'expérience la b boonda mok taab bãngr wa tɩ coréen wã yeele tɩ b yeelame tɩ bãmb wa gom développement yelle la bãmb n na n tik bũning bal n gome tõnd ne bãmb yamã sẽn pa wẽnd taabã wa bãmb tẽngã ned sãn tɩ ra teoog vugr kɛɛnga a pa lebd n le lebe n tɩ ra teoogã yɛse a watame n wa wegs teoogã n lebg n maan teoogã lozinda ba yira Corée du Sud n na yɩl n da leb n lebe la tõnd sã n da teoog tɩ wa kos tɩ yaa sõma tɩ nebã rɩk n tʋm tɩ yaa sõma la tõnd sẽn bao teoogã lozin zĩiga zãma n zẽnga n na n tɩg n daar wʋsg n wat tɩ tõnd welgrã ne bãmb yaa woto. Mo sã yetɩ bõang rogda biigã poor na n vʋʋsa yaa pa woto la tɩ tʋʋmd sã n tʋm sẽn teed n be ka n pid tõnd daasã tɩ tõnd da tõnd maan yaa sɩda tõnd kʋʋrã wã pa sõma ye. Tõnd kʋʋrã wã pa sekde. Tõnd kʋʋrã wã yaa pʋto kʋʋrã. A tõsdem. Kõb wẽnnem kʋʋrã. Bɩ pa waooge. Kõb wẽnnem kʋʋrã la tõnd la le tɩ kõb wẽnnemã am menga mim tɩ tõnd nan pa so teed baa ye yẽ la m yet woto la wilgame tɩ naamã na wa toeema mam sũurã yɩ no yaa b gom nucléaire kõb wẽnnemã rat n yeelame tɩ tõnd sẽn yaood tõnd meng kʋʋrã wã meng tõnd roogã pʋgã tõnd zakẽ wã a yɩɩda chinois mã yaood b usine sã noorã nu. Tõnd kʋʋrã wã ligd yaa toogo. Ninsaal sã n tusa yoob n na n tɩ yao kʋʋrã fag seere. Zak pʋgẽ consommation. Fo sã n tɩ wilg wã chinois a na sãam fo tara usine naase. Ligd yaa toogo. Chine fo tõnd tara usine kẽeng tɩ usine na ta 1000 mètres 10 000 mètres carré usine yʋʋm fãa fo sẽn yaood kʋʋrã fo yɩ tus piig ye n kɩɩsda bɩ yik n kẽng Chine n tɩ ge tõnd tara information bãmba fo usine na fo n na n yao kʋʋrã wã yʋʋmdã pa yɩ tus piig ye. Bõe yĩng tɩ bãmb paam fabri la rũndã fo meng ro-gãaga tɩ f sã n deem n ning climatiseur avril la so na bɛl la sẽn na wa kõ fo fʋg fag ninga ya wala fo ligla usine f zakẽ wã. Tõnd pa tar kʋʋrã wã wa Kɔl-Sɩmo. Pa tara la maan sugr n be be tags rãmbã meng fãa n de kʋʋrã fag tɩɩr meng n na n ges tags rãmbã sẽn ninga tɩ sãn da mikame tɩ tagsã na n dɩk tʋma sẽn gʋlsã tɩ développement de bõn bõe wã n tɩ d yẽegame la mim tɩ woto fãa yaa tɩlɛ t'a toeeme la nucléaire sãn tõog n ning yaa yãmb na yãam wa la a na tãnda kʋʋrã bãmba tɩ bõon sẽn be tɩ tõnd sɩno mam pa taand b wʋsg dɛ n pa taand b wʋsg bala fo mengã sãn dat n sudɛɛr meng n bɩ a zak noor n baood n dɩtẽ tɩ b sã wa teesa fag tɩ la sẽn pagd n tog n zĩ kaoosg wã sõsd mosã sãn pa yẽ sõs vɩɩd mosã. Aruna yãmb be bo dula so ekibare. Donc tout ça la fi beeme. Bobo rãmba. Bobo rãmb kibare. Yãmb loogame rẽnna y lebg wã. Ne n tar usine bɛd bɛd n fabrique teeda fãa yẽnd usine na meng kʋʋrã fag tɩr menga fo na yẽ pa sɩd ye tɩ ãn pulsa tãab fag tɩr wa yaa tusa yoobe bon. Den capitaine Ibrahim Traoré n kẽng Russie n tɩ yet tõnd sãn paam zoor ning na n wa ne centrale nucléaire kaan wã yaa yam sõngo a yaa sõma. Tõnd gũsem yẽ ra non, ça c'est bon, ça va aider na sõngame sinon wĩndgã kʋʋrã wã yẽ yaa sõma la yɩ yãmb maan production. Na yel tɩ tõnd sã yet tɩ d kẽnga Chine n tɩ ra wa cravate rãmb n wa rũnnã bɩ vẽere bɩ mikame tõnd meng na n maana ka. La tõnd bãng tõnd pa tõnd pak usine me tɩ chinois pa naf ye baa tõnd wa n pak ka tõnd pa concurrent puisque bãmb na wa fur ne technologie wa usine la wilg tõnd la a teeda fãa bãmb meng le nafda a pʋgẽ donc tõnd me paamdame la bãmb pa tõnd pa paam. D na n kẽnga warg mosã warga y rãmba Suleman Belam ekibare. Ya war koy de bugu de muuna solum. War koy bugul di muun n mar koy. Waye Ismaila Rabo. Kibare. Wa nam poda fo ne sore ta ga. Barka. Wallahi sotaga wallahi ya sotaga ya venim hakika. Barka. Ton nam bo tam ya. Ta winam ko toya. Ta motoge ne tonde village namba ya. A tɩ wallahi village namba pʋgẽ ne pa rata tʋʋm la sal sɩda tʋʋmã ka ye. Awo. La wẽnnaam sẽn sõng tɩ yã wã na n kẽ village pʋgẽ namba kom-bãanegã. Wẽnnaam tɩ sakɛ na n yɛl sõma. Awo, wẽnd sakr kʋʋm. Wẽnna kẽng ne tʋʋmã. Amin. Yãmb radio tao dɛb me pʋʋsd barka wẽnnaam maneg yãmb me radio tao. Amin. Amin. DG wa Azida wẽnnaam kaoosã tʋʋmdẽ wã. Amin. Tõnd pʋʋsda yãmb bark hal wʋsgo. D pʋʋsa barka. D maan dɩ doos d maan. Amin, amin, amin. Wẽnna baasr n yõ koglgo ne d laafɩ tɩ d mim tɩ buud muun babs kẽere ket n yaa toogo tɩ nebã rat sõor sõma sõma b zãsga koe n tas eta wã Kɔl-Sɩmo Ouedraogo d sẽn tõe n leb n gom yaa yãmb n dat tɩ neb nins b yɩ millionnaire dãmbã yãmb ratame meng tɩ b tar zogdo yãmb da goma wa yĩn wʋsgr yelle b tar passeport dãmba rẽ fãa võor yaa bõe. Rẽ la n pĩnd eta wa me tẽege parce que mam 50 000 millionnaire nika fãa na maana passeport. Ya tɩlɛ 50 000 sãn dɩk multiplié par mille yaa wãna parce que yaa fo la 50 millions donc yaa wa 250 millions à peu près donc la tɩ stade wã yãmb na wa kẽ le 28 le 2028 ra kãagr fãa sẽn na n zĩnd lisa zugu a sõm n talla passeport a sõm n bãnga gʋlsgo a sõm n zoe n karema liibã sẽn ta wa liibã piiga wa liibã nu parce que mam dat n fabrique ra kãarãmb ninsã yaa n na n dɩkame n kell n brãs ne dũni wã ra kãarãmb mosã tɩ b tʋm ne taab tɩ tõnd bãng développement sẽn yaa soaba parce que m tara ligdi a yaa toor zalle ne m yaa ra kãare parce que ra kãaglem ra kãagr yʋʋm piita t'a sãn pa tõnd lig soaamba ra kãagr yʋʋm piita t'a sãn pa tõnd wudg n loog pontre. Yãmb yãame kay. Donc mam ra kãa-rãmbã sport yaa tɩlɛ, parce que mam zoe n tara groupe pʋga sodaas n zoe n ta sodaas koabg meng n be be sodaas mam meng gom neba. Yẽmb na n waa ne m ra kãa-rãmbã tɩ wõrb meng woto n kell n yãk b civil la n lobg. Vous allez enlever les parties civiles là. J'étais tɩ b yeel maam tɩ bãmb yaa prɛk log t'a yem me n be groupe pʋga n na n ges b laafɩ wã yelle, parce que mam mengã tara croche populaire mam na organise n kõt mam ra kãa-rãmbã yʋʋm fãa la tõnd na n zoe t'a minimum 30 km sãn démarre zoeesã sãn pa kilo piisã pa yãs ye n na n yɩla tɩ yãmb gese tõnd ra kãa-rãmbã wõnda bõe. Voilà, la b le tall bãngr buud toor-toor rẽ tõnd sã wa tɩ be stade wã nebã yãtame tɩ tʋʋmdã na n tõog la nigã fãa na n tõog n zãag wa neb kobsi neb tusrã vɩɩmã pʋga. Donc yẽeso tɩ pam tara ligd bala na n yik n wa zĩ saarẽ wã ye. Donc yãmb sãn suivre information sãn pa mi gʋlsg woto f seng. Donc non be yẽla mam yeele yaa yʋʋra yaa Kame, Congrès africain des multimillionnaires éduqués, éduqués, éclairés et élégants. Donc, conférence ning na organisée le 13 septembre 2028 à Youla Kame. Donc, il faut être millionnaire, la faut être éduqué, faut être éclairé, faut être élégant. Donc, tout modèle la ton équipe ning. A toma rawa me ya kunki se teng toma wa la lebr loga me Suleiman Zinaba yam be saba kibare. Wa iba kema. Sabramba. Sabana. Baraka. Awo. Kela dan. Na bon sokame ya. Bon. Ba. Alo. Kela dan. Alo. Kela dan soma. Bon, maman kelga de bam wusu ya. Bam min gomna karsam na ma yel soma. Lam jeta mete ya bam kisa karsam na ma kwa ya woto be ka woto. Aha, ya sokoro. Wala am jeta mete bam min ya karsam li wakati ninga bam gomna karsam na ma hati kana ne bo su je. Karsam tirig men ya anane bamma. Ai tiri ya karsam tiriga ya anane bamma. Awo. Voilà, les pour yesa bam livre woto bam da ko clear maya. Woto ni ram pam da clear wa bam twen mbo livre ligue me wa livre ligue pour da saba pam bi yike clear wa arab avantage ram pugbi. Voilà, mnan de bon pa ya maman clear bam goma bon. Dat nam bon suka mje bam yeti pulonga bam hane bam pulong men ya bon pulong ya sidbi. Ne moda vi ma ponte ka jema hedam bi e bam ta so mengene pulong menga ya moye kwa on pulong wa wena pulum nerbi pulong wa mi ete pulong amora puka bi etam ti pulong kwa na sadama ete destin. Aha, voilà, et ce n'est pas bien ma pour un mountain ti en ka ti ka jema da an bi yime modam la ka pam na bi bam ti ram ti no ne na wa katara ya yime nganda ta an katare. Voilà. Baraka. Yel bumi ninga yati bon ton kor nga fuge ban takata wan ne ton budo gwa man ka kier be ban ka dik ton budo gwa man lui he tor bi no. Es Aw so sa ya wuso. Okay. Buza barakusko ya Suleiman. Okay. Zinaba hambe saba. Ko draw. Igul same. D'accord. Donc pipi so comme ti karsam dama. Bon, ya wa mi menga le bon kon répond pour parce que menga yele mam ya karsam. Donc ma menga ya karsam la mam le yele mi mam forum da karsam. Donc runa singra la karsam dam perebra pa kelo soma. Samedi be samedi am tourub la me am zangrub la me am korub la me. Donc runa mam ne karsam da ma wuso watame. Ton forum no te bam me leber to zar kam parce que mi yelem fo han karam kam yum pita ti kam manu pa ton leber pour fo jamais fo han karam bam nyat fo tenga pour on solorde yanda ti fo menga karam la fo pas comprendre fo han karam donc tab soki ti ni ma karasa men ya karasa mi neda hun ton wini fo bum ti na fo vima po point définition la woto pa worl ma pa yido tu a pa yido to karasa ma bang ning ndi kon konforma na fo vima po point c'est fini yela karasa ma la fo pa be pour un karam neta pa na ti fo menga karama fo menga pa na yami yiba pa na. Ya karen-saambã la yãmb dat n wõor kae yãmb rag n pa karen-saamb donc woto la définition wã yiib soaba b soka avantage. Clé wã ne liiba. Donc zoe n dab clé rãmbã bãmb menga zoe n daada liibã rãmbã nunu n kõt neb n daab clé rãmbã yaa mam sãn tar formation tɩ tus pisi mam wat n bãng tɩ yaa n tar b clé rãmbã n pukde tɩ bãmb meng sɩng n gũuda formation parce que b n kelgã yik n kẽ tʋʋma b n kẽ tʋʋma ha tõnd meng sã n yeek taab n na sõs mam sũur yaa noogo la mam ket n tara clé rãmbã formation wã me watame yẽ pa na librã tigsgã ye mam data bãnge tɩ n tar b clé wã bãmb menga sõm n deng n yãgsa kambã nunu kam piig-piiga n sɩng wubri bãmb meng lebga wa karen-saam dãmbã tɩ b sã n kelga sõma donc librã ligd yaa woto clé wã ligd me yaa woto parce que mam meng baooda sẽn tar b clé rãmbã tõnd na n tʋma ne taaba parce que b sã n sɩd kelgame n maan mam sẽn yetã rũndã yibe wã bãmb meng baooda neb n na sõng la wilgame tɩ lekrã bala ned ra clé wã pa rat n yet tɩ b na n bʋʋga librã ligd n kõ soabe yẽ soaba pa tõe la tõnd wa lebga librã distributeur tõnd kõ la permission t'a distribuer libre donc yẽ yaa yiib soaba tãab soaba b soka n pʋlengo pʋleng m na n kõ b la solemde ned a yẽ wa n kẽng bagre na n tɩ bao yɛl soay tɩ bagã tara tɩrɛ yiibu rõ n dɩk gũn-daoog n yet tɩ yẽ bʋgda ne gũn-daoogo gũn-daoogã sã n kẽng ka fo na n yɩ talg fo pa na n yɩ ned ye gũn-daoogã sã n kẽng rɩtengõ n tɩ kẽ ka fo na n yɩ ned fo na n yɩ ra-kãare tɩ bagã rɩk gũn-daoogã n degla gũn-daoogã n tar gilgrã gũn-daoogã wa n debda ka gũn-daoogã n kolgã la sẽn waa bagrã kell n dɩk gũn-daoogã n tog n saglg ka yẽ n dat wã yẽ n dat wã tɩ bagã yeta ne la tɩ yɩ mam tõnd zĩ n get tɩ m vʋɩɩm tɩ mam vʋɩɩm kẽed ka tɩ fo zĩ fo mengã sã n deem ne maam ka la bagã yeta maan sug t'a na n yɩ ned bagã ra ratame tɩ neda yama wek la sẽn maan woto wã yẽ sɩd yika tɩ yɩ ned wa pʋlengã mosã pʋlengã la rẽ wã fo mengã rɩkẽ fo pʋlengã la rẽ rat ye tɩ fo sãn zĩ n yet wẽnnaam yeelame fo na n yɩ tala fo n kaos mengã bʋʋdo tʋʋm yaa yaool n ges fo na n yɩ talg fo pa na n yɩ talga n bãng wẽnnaam pʋlenga nina sã yetɩ yẽ tʋm na n pa mard yãmb sokda lame yaa fo karem n liibã koabg la a wãna fo kẽna conférence pii la a wãna t'a yetɩ baa ye a me la fo rata bõe fo sãn tõog n zĩnd n karem liibã kobsi n kẽnd conférence la formation sẽn na n yɩ ra-kãag rãmb bãmb pistã n tʋmd n pa paam ne wakat kãngã tõnd tõnd wa yeelame tɩ a wakat kãngã la fo n kẽnna fo meng na n pa suiiv yik n yɩ ned meng wubr ye fo yikame n tʋka zu-kʋrba la fo me kẽ fõgdo n yõkd n lubd tɩ yãmb leeb taaba tɩ wa pa zem tɩ fo yetɩ yaa pʋleng donc pʋlengã n be zĩig ninga yẽ tõnd gũusd meng ne parce que fo sãn zao weef yaa montaire yaa tõnd sẽn zao montaire yaa wagdg circulation tõnd fẽndda taaba zĩig ninga gendarme couché wã meng yaa bon ralentisseur b pa ning pano ye zĩig ninga fo yãta biis n pɩʋʋde tɩ niig pɩʋʋgde fo ka na n ning zugã fo n tee sora tɩ niigã pɩʋʋdã b pa ning tɩ passage de naafo la fo ka na n yãas ye wakat kãngã fo gõdgda gɩd wã n tees ka yẽ yaa pʋleng wɛ fo sã n yet fo na n teesa tɩrg tɩ sola n dɩk tɩrga wakat ninga fo tõnd yãam tɩ sapeur pompier baar sora wɛ tɩ fo gõdg n yi 6 mɛta wã n ta teesg wɛ la sã na n tũ pʋlengã yaa fo ra teeda tɩrg wɛ donc vɩɩmã n be zĩig ninga wẽnd kõ tõnd yam la kõ tõnd tagsgo tɩ sẽn wa n tɩ weng zĩig ning bɩ f tags la f bao wengrã sẽn sɩng to-to n yi tɩ nasaar dãmbã sãn da na n zĩnd maana wã tɩ chinois maana wã b pa na fabrique silse b pa na fabrique bũmbo la tõnd neb me n yiki tɩ dĩin-dãmbã poorẽ tɩ b kẽ sɩd wub nebã wub yoodo yẽ tɩ talemda yaa sõma tɩ b na n tɩ paama taoore tɩ yẽ yaa wall n pa luudne la ba yetɩ a na n tɩ kẽ arzãne la yẽ menga yaa wall n pa luudne fo n na n gom arzãn goam la fo pa luudn n tɩ kẽ donc yel bãmb fãa wa n kalma taaba tɩ kẽ nina zugu t'a sɩd zĩ n maan tɩ yaa wẽnd n yãkda sẽn data soaba fo sãn dõd wẽnda woto n wa tɩ ta wẽnd taoor tɩ pa woto est ce que yãmb na n wʋma taaba fo sãn yet tɩ yaa wẽnd n maan fo tɩ wẽnd yaa n pa maan fo donc m datame tɩ m saam-biisã ges tɩ ra wa sokr yaa sokre tɩ tõnd naagd pãng n tʋmd pãng tɛka la d bao bãngr d pãng tɛk n gese kõ zemse ao neda tɩg n goma korengã mosã n pa wʋm sokr kãng võora sõma alphabétisation wã buudã koreng ya pa rɩk buudã koamã sã yɩ ne maamo pa rɩk buudã goamã n ning tõnd korengã pʋga yãmb tagsg zĩ-kãnga bon ma yɩ ne maam yẽ fãa yaa yɛl sẽn tõnd wa wa rẽnda d manegɛ tõnd wa après la na n wa n me yaa bilf la bũmba buud fãa yaa fo modg n yɩs meng na yãmb sã n maag meng n ges yaa bɩ tɩ kʋrãanã pa gʋls ne moor wɛ. La pa moos n mie bɩ. Sõma. Bible gʋlsa ne moor la. La pa moos n mie bɩ. B wa n gʋlsa la ne moore. La yaa gouvernement yet yãmb pee taab n kẽ roog pʋgẽ n lebg Bible ne moor la. Ayo. Ministre wa be. Ayo. Député wa be. Ayo. Y pa lɛɛba. Lebame. Donc ninsaala meng woto t'a sãn dat n yɩ t'a sãn mik tɩ moorã na n nafa lame mam wa n maanem formation wã n get n dat n yɩɩ ned Burkina wã mam geelame tɩ yaa tɩlɛ tãm gom moore tãm zãmsem moor n gom yaa tɩlɛ tãm gom anglais tãm zãmsem anglais yaa tɩlɛ tãm gom français tãm mam wa n zĩ rũnã mik yaa tɩlɛ tãm gom chinois rũnã mam zãmsda chinois donc mam datame tɩ m saam-biisã gese yaa bõe la fo rat n maan fo vɩɩmã pʋga la yaa buud goam bog ne bogẽ la fo sõm n bãnge tõnd sã n bãng rẽ gouvernement wa n dɩk moor n ningi d tara d moore b wa wa pa ningame tɩ d ket n tar d moore a woto la m na tɩ Basima wela yãmb mim tɩ wakata pidame. Ah bon? Ya, ya vite. Kẽnda tao-tao. Ok. Eh? Dẽnde tigi bɛda mars kuira sẽn pistã yʋʋm kãnga 2024. Ya palais Jean de. Palais des sports de Ouaga 2000. Livre la yõ n kẽ wã. Livre la yõ n kẽ wã. Livre la tike wa fo sãn da livrã la yãmb sã n wa savane bobo n tar b liiba wã bee zĩig wʋsg la yãmb sẽn modg n tɩ yã livrã n deeg la y ra parce que n dɛg to-to tõnd n maana to-to wã pa tõnd kop ye yãmb maan kog woto yãmb mikame tɩ yaa originalité la yãmb na le ges poorẽ yãmb na yã kood baare niga fãa livre tara a numéro yãmb livrã numéro yaa kõm ye. 491. 400 sãn yeel tɩ 491 tõnd sãn ges ordinateur wã tõnd miime tɩ yaa sõma la yaa sõma la raab n tare parce que enregistre dame b koosd ne yãmb b enregistre dame donc mam zãar yã wã 6666 donc yã wã me yaa mam menga n sĩe n so mam sĩã tɩ la woto donc nigã fãa livre yaa wala a pusi donc pa kopd ye yaa tʋʋm n be poorẽ. Mam neng wa pa sɩmo gʋla wʋsgo yaool n ta tẽng rãmb ning sĩyã tɩ yẽ yaa yãmb la mam wao yã parce que moos maana b yel bũni ye tɩ bʋʋs sã n dɩ taa n bɩ n pʋʋs sebg barka tɩ tõnd pʋʋsd savane n pʋʋsd moosã fãa pʋʋsd nebã fãa la pʋʋsd kelgdbã me barka tɩ tʋbr sã n dɩk n kelg gom lɛɛrã yembre rẽnd fo pʋʋs kelgda mam pʋʋsd yãmb mam dɩkam nug n dogl m sũuri n pʋʋsd barka tɩ kelgrã yĩnga. 2024 me yaa yẽ yaa yʋʋma naas n wate wẽn taoosgo yẽ yaa 28 septembre 13 septembre 2028 yʋʋma naas n wate yẽ yaa stade du 4 août tɩ wẽnnaam sã n maneg tɩ stadã yaa fasi tɩ yɛla fãa tũud taaba bal yaa neb tus pinu la sẽn dat beene wã. M na yeel nebã yaa ma sok yãmb yaa ka ne vẽere fo tõnd kiim bɩ nebã fãa na yem tɩ yaa sɩda tɩ tõe yãmb la ka ne yʋʋmã naase fo tõnd paam million piig la a yiib bɩ fo na yem tɩ zuta sẽn sãam nebã tɩ fo ok tɩ bas yã wã tɩ bõe neb tʋm yʋʋm piig tã tã n pa tare donc fo pa tõnd zĩ n tagsdẽ tɩ ka ne vẽere fo tõnd kiime la fo na n zĩnd n tag tɩ ka ne yʋʋmã naase fo pa tõnd paam million piig la a yiib. Bõe yĩnga? Bõe yĩng tɩ fo na n tẽ yõog f meng bu-kãngã pʋga donc mam tõo yãmb sorã mam pa yet tɩ tara tʋʋm noor n wa kẽ nigã fãa paa zak n kos wẽnde la a tika sẽn na n tiki la a tik sɩda tɩ wẽnd mii nigã fãa adresse wẽnd mii nigã fãa yɩɩda kosɩmã na sõnga yãmb tɩ d yek taaba voilà. Continue o dɔrɔg pʋʋsa barka. Mam pʋʋd yãmb bark la m na kõ restaurant numéro tɩ b sãn dat livrã ne donc 54 10 49 87. 54 10 piiga pisnaas la a wae pisnii la a yopoe 54 10 49 87 yãmb sãn bool be yãmb na n paama livrã la y wa savane la tõnd n dɩk ligdã tɩ nebã yã wã mosã yaa rẽnd tõnd pʋɩ ligdã parce que tõnd sãn lebg n sũyẽ wã Burkina bɛɛmbã la sẽn ges la donc woto wa na maana ligdã wã me sõma yẽla ra ligd kãngã yaa. Ay yãmb n get wɛ. Maam gete. Wẽnna tʋʋma yaa wʋsg wɛ. Burkina tʋʋma yaa wʋsg y na n kõ déplacer rãmbã bɩ y na n kõm tɩ d kõ sodaasã bɩ y na n yãka ned savane ka tɩ d kõ be y na maana bõe. Bũmb wa mam zugẽ wã tõnd wa n maan émission ned n bool tõnd yaa yẽ tɩ yẽ yaa koamsa yẽ nina pa ne ye la yẽ ra pɛgda espoir la yẽ kelga tõnd émission wã tõnd n sõsdã n yik rũndã wã yẽ pẽgda wẽnde yẽ vɩɩm yaa sõma la a boolame. Mam pa tara numéro ye. Mam na n basa tus nuwã. La ko sɩmo mam me pa tara soaba numéro koe sãn pa soaba lebg n bool maam mosã. Bon, tõe tɩ goamã taa n pa mi a sãn. Wala wa yam gomd to wã a soaba tõe n bee kelgr pʋga soaba sã n wʋm bala bɩ soaba maan kibare tɩ ta. A boola maam menga la boala yaa. Aya soaba na n modg n paama tõnd bala wẽnnaam sak yaa n yaa saba ned ninga fãa la a soaba boolr yaa bɩ soaba yet tɩ yaa ko-sɩmo wodrog koɛɛga yĩng la sẽn boolna. La mam data n kos yãmb fãa noore sore tɩ rɩk yã wã n kõ la yẽ me sãn deeb a ra bĩngdɛ a maan tɩ. Maneg tɩ gilgi wa yãmb n karem kaane wã modg tɩ yɩ wa sũurã sẽn põmpd zɩɩmã yaa vɩtɛɛse tɩ gilg nug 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 nugdu n lebg wa zĩig wã yaa pʋʋsa bark wʋsgo ko-sɩmo wedraoogo yaa 850 tʋʋm noorã taoor soaba n leb yaa kom bibiisã karen-saamba wa yam wekr la tʋʋm wɛɛngẽ wã la d sẽn sõs ne wã yimi bilame b leb n kõ la koeese b wilgame tɩ koeesã n wʋm n sɛ wa kapitɛn Ibrahim Traoré n sõs ne kom-bibiisã rũnnã wã yaa tʋʋm n pɔgr bɩ dɩk n tʋme wẽnna leb n kõ ninda tɩ leb n paam taaba d pʋʋsa yãmb bark wa d sẽn pʋʋsd technicien rãmbã tɩ yaa me Joɛl Compaoré n bee masĩn dãmb wã rũnã bãmb ne poorẽ dãmb fãa wẽnna leb n kõd wakato.